delicioso, original Dutch Pancakes di Willem Dutch Pancakes na Aruac Garden. Willem Dutch Ya pa 7:30 di mainta bo por dal bo breakfast. Sigui despues pa bo lunch of dinner. Na Willem's Dutch Pancakes bo por saborea poffertjes, sandwich di bo gusto, acompaña cu e home roasted coffee. Anto na prijs tan conveniente y cu e sabor, mmm, hubo. Haci awe e dia pa bo bishita Willem's Dutch Pancakes, ubica na Aruac Garden na Palm Beach. Y asina, bo ta descubri e originalidad di nan dulzura. Tur mainta cu sonrisa, nos ta hiba cargo na tur isla. Aruba, Boneiro y Corsou ta mas uni cu nunca. Documentonan ta yega na tempo den bo man. Nos ta hiba te cu 1000 kilo di carga. E vuelo di tur dia entre nos dushi islanan. Fast delivery. Di nos ta. Aya porta. Pa nos pasa. Esaki ta nos avion. Esaki ta di nos. Esaki ta nos fiesta. Ate, ate con te Fast Delivery Service estableci na Aruba, Boneiro, Corsou, cu propio avion, vuelonan local tur dia. Bo ta trahando bo cas y bo kier proteha bo inversion y material di construccion? Bo a cuminsa bo negoshi y bo mester di un lugar temporario pa warda bo inventario? Bo a bende of huur bo cas y bo no sa na unda pa warda bo pertenencianan mas? Pa tur proyecto, caminda bo mester warda bo mercancia, ATCO t'ey pa yuda bo. Nos tin container na 20 of 40 pia. Warda bo materialnan cerca nos of nos ta trece e container pa bo. ATCO Container Rentals. Bo carchi ta cabando? Bo mester di mas data? Recarga bo cuenta den My Digicel app. Ta facil. Recibi mas credito of mas data pa subi internet unda cu bo ta den algun click. Scoge e opcion di top up for di e menu principal di My Digicel app y paga mesora cu bo credit card. Ta facil, simpel y sigur. Download My Digicel app awor. Keda trankil y top up unda cu bo ta y ki ora cu ta. Ora cu abo kier. Digicel. Hunto mas miho. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sub, make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier algo diferente? Puntra pa nos wrap di spinach of di tomati. Wrap ta un dushi opcion pa combina fantastico cu tur nos carni y belegnan. Pasa awe mes na bo localidad di Subway preferi. Subway, make it what you want. Gana mas cu Catochi, Catochi! Multiplica bo premio Catochi, 2, 3, 5, bia. Multiplica bo premio Catochi, 2, 3, 5, bia. Mi por multiplica mi premio Catochi? Oh, yes, cu Multi X. Bo meta disponibel pa Catochi? Yes, cu Multi X. Lago 4 cifra, 3 cifra, 2 cifra, dilanti y patras. Corda pidi bo Multi X y multiplica. Cu 5 bia. Bala F sali, pa gana premio Catochi. Y wega trobe. Multi X ta costa automaticamente mesun suma cu bo a inverti den Catochi. Bo ta cla pa multiplica bo premio Catochi? Multiplica bo premio Catochi, 2, 3, 5, bia. Multiplica bo premio Catochi, 2, 3, 5, bia. Lotto, cambiando bida. Ustedes lo pidieron, nosotros los escuchamos. Vuelven los Doritos Locos Tacos. Lo mejor de Doritos y Taco Bell en un crujiente taco. Pruébalos, solo en Taco Bell. ePost, e servicio di online shopping miho cu tin na Aruba. Cu ePost, happiness comes in packages. Laga mi splica di con. Cu ePost, bo lo tin bo adres na Miami. G-Shop y bo carga lo yega te aki. Bo por track track y paga tur cos online. Tur esaki, saki, hayando bo fun miles. Consolida, spaar y presta hopi bon. Delivery ta gratis y servicio ta campeon. 18 luna sin interes, riba tur appliances den nos tienda. Crown, haciendo famia feliz. Recibi 50% di descuento riba nos productonan di Apple cu bo compra cash cu Crown. 18 luna sin interes, E ritmo di bida. Tempo ta valioso. P'esey nos ta pa bo un servicio mas personalisa. Introduciendo e-amigo di CMB. Combersa cu nos. Haya contesta pa bo pregunta cu facilidad y atencion pa detaye. 100% online, facil y rapido cu e-amigo. Bishita cnbnv.com awe mes y experiencia e era nobo di banking na Aruba. Esaki ta e-amigo di CMB, bo banco amigo. A to Z Roof and Home Restorations ta kla pa yuda bo ku drechamentu di dak. Nos kompania ta eksperto den traha dak, drecha dak, kita dak i pone dak. Nos ta traha ku tur tipo di dak. Dak di kas òf negoshi tin problema? Yama nos awe mes na 741 4810 i mesora ekspertonan di A to Z Roof and Home Restorations ta yega. No laga lekmentu di awasero via dak kousa daño den bo propiedat. Nos tin tambe seal speshal pa alargá e bida di bo dak di kas òf negoshi. Yama nos awe na A to Z Roof and Home Restorations, 741 4810. Doritos ku Taco Bell a team up Por laga Union ta hasi nos grandi I e ta satisfasé nos taste buds di mas. Eksperensiá e dimenshon nobo di sabor. Doritos huntu ku Taco Bell ta presentá Doritos Cheesy Nacho, un tortilla yená ku shredded chicken òf beef, sour cream, nacho cheese i Doritos. Ai ai ai! Check bo combo òf bo box awe mes i Eksperensiá e union perfekto, optenibel pa tempu limitá na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz i Oranjestad. Taco Bell, live mas. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance, bo por conta cu nos, bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo kier bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance, bo por conta cu nos, bo por conta cu nos. Wow! Wak e burger delicioso aki, yená cu melted cheese, mushrooms y bacon! Wendy's Bacon Mushroom Melt! Pa un tempo limita. Lora mi ta lora pasa wami. Bacon Mushroom Melt. Yega bo dico yega nos a trae pa bo fresco. Bacon Mushroom Melt. Laga e keshi drip, drip, drip. Hui! Bacon Mushroom Melt. Yená cu keshi cu mushroom y bacon bo sa cu Wendy's tin ele. Pasa busca bo Wendy's Bacon Mushroom Melt prome ke caba. Wendy's, different inside and out. Trempan, trempan, tur noticia den bo plan tin man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Corant digital mas grandi di Aruba cu lo cubri tur noticia. Mas pagina local y deporte tambe internacional. Moderno e di mas, p'e lectornan cu ta pidi mas, mas. Pa bo keda informa y pa bo keda educa. Yena cu informacion cu ta contribui na bo formacion. Trempan, trempan, tur noticia den bo plan tin man. Registra riba trempan dot com y ricibi e corant via email. Tilili tilili, ora mi ta tin diescinco, GSM primo. Tempo cu e unico preocupacion tabata cana bay chino. Con bo cachi dies, awo ki mi tin hybrid, no tin cu worry mes, data tin di mes. Creando conexion ainda, tilili, tilili tilili, tilili. Sey ta bo ta parti di mi bida. Bo tecnologia ta comunica mi cu mundo tur dia. Tilili tilili. Creando conexion. E ritmo di bida. Tempo ta valioso. Aruba un felis merdia, un bon bini den e noticiero di Enfoke. Nos ta kla pa kuminsá ku e noticiero. Nos ta gradisí Dios pa un otro dia. Pidi Dios forsa pa ese dia ku nos tin nos dilanti. Un bon apetit si bo ta bai kome, bon probecho. I nos ta kanando ya kaba den e último dianan di luna di mart. Aki nos ta e último luna di mart, prepará pa aprel i e Un siman despues, e Siman Santu, pasobra dia diesinku di aprel, pa dies or di mainta, tur hende mester kana huntu den e kamin di krus na Dakota. Sali for e Misa Birgen di Fatima na Dakota i kana den e bario di Dakota i bin bek. E biaha aki lo ta bai tin algun kos diferente, nos ta bai splika bo despues ariba e kambionan ku ta bai tin, pero E kamin di krus lo bai tei, lo bai tin orashon, lo pasa den kayanan di suse, lo kana den e kayanan di Dakota. Tin problema ku e audio? Ok, check pa mi, check Gabi. I asina kos lo bai ta, miles di hende ta yega tur aña den e kamin di krus aki, i e biaha aki e lo bai tei den un forma diferente, pero Hesus ku su krus lo kana den e kayanan di Dakota i kaba tambe na Misa Fatima na Dakota. Ke men keda pendiente pa tur esei, nos lo bai splika bo. E ta dia diesinku di aprel, Biernes Santu, dies or di mainta. Comfort Max ta warda bo. Yama nan 592 7738. 592 7738. Check Gabi rato. Um, 593 9400 593 9400. Esei ta e numero di telefon. Pa asina bo haya bo piesanan original di tur marka, freezer, dishwasher, stof, wasmachine, dryer, tur esaki nos tin pa bo. Tambe Aruba eh, nan ta keda na nan adres ta eh, Rockefellerstraat 1. Bo tambe por yega pidi bo piesanan ku bo tin mester. Tambe kòrda riba kas di mi chepa, e dagverblijf òf ora bo ta bai pa vakansiegangers òf tambe pa esnan ku kier hiba nan bida eiden, hasi nan kas di mi chepa nan hogar. E ta posibel ku kuido profeshonal, ku atenshon ku bo meresé komo persona, komo ser humano, ku un edat riba 60 aña. 586 20 41, 586 20 41. Kumindanan krioyo, hopi nutrishon, masash, tur esaki ta parti dje kuido ku bo ta haya na Kas di Mi Chepa. Yama nan awo, 586 20 41, pa bo mes bin mira e hogar promé. Y tambe Aruba, mi kier acorda bo ariba The Grand Fish Seafood Restaurant, si, The Grand Fish Seafood Restaurant cu ta warda riba bo tambe pa e servicio di cuminda awe. Esey ta The Grand Fish Seafood Restaurant, si, nan ta warda bo, haci bo pedido awor aki of pasa un rato, saboria e special cu nan tin pa bo. E sopi tei y tambe e cuminda, e e galiña den champion sauce y tambe e bo por haya filet di pisca pasa den panermeel. Yega cerca nos, nos ta warda bo awor aki na The Grand Fish cu tin un menu tambe di cumindanan di lamar. Dos ochenta diescinco diescinco, yama haci bo pedido. Cushina di Tucu ta keda na Bubali, si, pariba di Cheng na Bubali, pariba di Cheng na Bubali, esey ta cushina Di tuku ku tin e kumindanan special pa bo awor aki. E special ta warda bo awe nan tin pa bo te aki galiña stobá. E special awe galiña stobá, ribs stobá, higra den siboyo, sopi di piská ku pan batí, balchi piská, garlic shrimp, sweet and sour shrimp, grouper filet, steak a la plancha. Yega un rato Aya na kushina di Tuku, na bo bali, pariba di Chens. Nos ta warda bo, 568 8566 ta e number di telefon. Yega awo. I si bo ke un catering, tambe nos por yuda bo ku un catering, prepara esaki nechi nechi pa bo si bo hasi aña, bo tin un fiesta, etc. Subway, bo ke 30 trabou, skol of get together, no ta problema. E ta posibel. E ta posibel pasobra Subway Tin e platter pa bo. Tuma kontakto ku nan pasa serka nos na un di e Subwaynan rònt di nos isla i nos ta kla pa atendé bo. Tambe Aruba. Bo mester trabou? No ta problema, pasobra mi kier a corda bo mesora ariba Entmar Manpower Services. Sí, nan tin e servicio, nan mester di waiter y bartender. Nos mester on call, waiter y bartender. Bo ke un side job? Awel, un trabou di waiter, un trabou di bartender, sigur sigur ta fit pa bo na e momentonan aki cu tin un trabou y cu kier haci un side job. Sí. Waiter y bartender on call. Tuma contacto cu nos libremente na 594 1340 of 584 0044. Esey ta Entmar Manpower. Y Bingo Aruba ta sigui parti placa con por laga miles y miles di florin Tur djadumingo ku Bingo Aruba. Sí, Bingo Aruba ta e bingo ku djadumingo tin tur hende, famia, tur hende na Aruba den su gara pasobra ta hopi plaka bo por gana. Esei ta ku Bingo Aruba djadumingo. Bingo Aruba t'ei pa bo. I Aruba kòrda tambe riba Sha Wilson Moore. Sí, Sha Wilson Moore, tentnan di glas di outo. Nos ta tent bo glas di outo pretu pretu. Di pafó bo no ta mira nada, di paden bo ta mira tur kos. Nos ta tent bo glas di ofisina. Nos ta tent glassed frosted. Tur esei nos por hasi pa bo. 737 3939 ta e number di telefon. Sha Wheels and More. Red Fish ta será awe. Red Fish ta será awe. Pero ora ke habri, mi ta konsehá bo, krokèt di piská. Mi tabata tei, mi tabata tei djasabra, mucha. E koi a baha bon. Mi a kome funchi ku keshi. Mi a kome un aros hasá, un fried rice, un shrimp fried rice ke hende aki ta prepará na Red Fish. So, inkreibel, brother. Hopi dushi mes. Bai bishitá nan mañan, paso awe nan ta será. 280 6666. Aroneis Food Express ta kaminda ku bo por haña un kuminda pa ménos ku dies florin saká bo dilanti. E bufé tei ta saka e kuminda ménos ku dies heldo, bo ta saboriá bo kuminda na Aroneis Food Express. Tambe Wendy's tin su salada, su baked potato, su sandwichnan, su combonan sabroso, su salada. Yega! E galiña hasá tambe Wendy's ta warda bo. Kowloon Restaurant ta e restaurant chines mas popular na Aruba. Ora ku bo yega, servisio ta nechi, e e e kumindanan ta sabroso, bo ta haya bo lumpia, wonton soup, pali saté, krupu ku sous i pinda komo appetizer. Djei bo por kis tambe. Entre un steak a la parrilla, un roast chicken Chinese style, un 207 cu ta e seafood den un plate cayente presenta bo dilanti, of un 203 galiña chikito corta den un saus di garlic pica y e fried rice di mes, bo no por keda sin come. Esey ta na Kowloon Restaurant cu ta warda bo. Yama nan haci bo pedido awor aki, 582 49 50. Café Marilí, tei pa cumindanan crioyo, cumindanan crioyo, Café Marilí, 583 1889 ta e number di telefon. Y Marina Pirata, pasa un rato awe tardi, bin saborea bo cuminda den un cuminda sabroso, den un dinner sabroso, 585 71 50, esey ta e number di telefon di Marina Pirata. Y Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo, Aruba su loteria ta keda parti placa. Awe nos tin 119 mil florin, 119 mil florin, ya, ya bo sa, un teken ta kosta 2 florin, premio grandi awe 119 mil florin. I kòrda tambe ku e jackpot di Lotto, e mini mega plus pa mañan, ta na 925 mil florin, 925 mil florin, ku 7 florin bo por gana e premio aki mañan. Anto kòrda tambe riba e Lotto 5 ku Djaranson ta na 340 mil florin i ku 4 florin bo por gan'é. Kòrda tambe bo hunga bo Multi X riba Lucky Tri i Katochi. Pidi pa bo Multi X ku ta kosta outomátikamente e mesun suma ku bo a hunga pa Lucky Tri òf Katochi, asina bo tin chèns di multipliká bo premio te ku sinku biaha ora bo numbernan sali. Esei ta ku Aruba su loteria. I Marichi Printing! Shona, bo ta wak mi aki? Bo ta wak mi aki ku mi pèchi? Kabi prente, kayente kayente. Ya bo sa, nos a selebrá 15 aña ku 24 ora su eksistensia. Kabi haya shirtnan aki, bo mes sa, bòrdá nèchi, pèchi bòrdá nèchi pa awe nos lusi den un selebrashon di 15 aña. Djis e rato bo ta bin tende mas pasobra awe ta bo chèns tambe di haya regalo for di nos. Esun ku bin promé ta haya di dje. Unda nos ta situá? Zoutmanstraat 33, djis e rato mi ta bisa bo, of Patrick ta konta bo ki tur bo tin chèns di haya un pa persona, ya, un pa persona. E ora bo ta pasa buska di bo. Tambe Campeon Self Service ta warda bo concomber chikito. Ey, concomber chikito, fresco fresco a cabi yega. Saca fai cunucu. Concomber chikito na Campeon Self Service. Bin na careda, shownan. Bin na careda, bin busca bo concomber chikito na Campeon. Anto pasa busca tambe bo pandushi, pasa busca bo Pica di siboyo den su boter, bo boter y pica cu siboyo, masha dushi mes fresco traha cu su promenta den pa bo come bo pisca. Anto bo ta haya tambe tuna steak, filet di tuna fresco cu a cabi yega tambe. El a wordo poni marduga a wordo poni den e freezer di Campeon. E tuna steak, e mulato na mochi fresco fresco tambe, mochi di mulato. Mochi di dorao, mahi mahi, e konofes a kaba i bo tin mochi di yellowfin tuna. Yellowfin tuna na mochi na kampion. Abo ta un amante di yellowfin tuna? Na mochi bo tin e kòrtá. I bo ta haya tambe filet di tuna. Filet di tuna tambe tin na kampion. Bin trempan bin buska di bo na Kampion Self Service. Nan ta warda ariba bo awe. Yega awor ki na Kampion, nan tei pa bo. I konkomber chikito ke yambo tambe tei. I e piská, di mes. Kumsa reservá bo piská pasobra piská di bira skars. Mi ta konta bo dje awor kaba. Chona laga nos ranka sali pasobra awe nos ta den selebrashon di diesinku aña di 24 ora punto com. Un un proyekto ku a nase via nos direktor Mark Benson Dens. Awe Aruba ta biba tur dia ku e notisianan di 24 ora punto com. Ku awe tambe nos ta rekorda ku apart ku nos ta selebrá diesinku aña, tambe nos a logra yega na 150 mil siguidó. Pascal, bo ta ei? Nos a bai lihé. Mas di loke nos a spera, mas lihé ku nos a spera. Mi ta pone riba mi Facebook awe ku ta poko dia nos a selebrá shen mil. Ta kòrda ki dia la mi pone kinan pa mi wak ta poko dia ei poko dia mi ke men un dos aña pasá nos a selebrá te kinan nos a selebrá dia diesdos di mei binti binti nos a yega 100,000 followers riba Facebook 12 di mei 2020 dia dies esei ta pandemia kabi kuminsá dia 15 di februari 2021 par di luna despues Nos a selebrá 125,000. I awe na fin di mart 2022 nos a surpasá 150,000. Komprondé mi bon ku na desèmber nos mester paga number plat, nos a pone number plat di Marco Espinosa 145,000. Awe nos ta na 150. Bo mira e kon lihé e trend di kresementu ta. Ta p'esei nos a bisa, nos ke gradisí na inisio di nos informenan. Primeramente abo. Abo ku ta skucha nos, abo ku ta sigui nos riba bintikuater ora, abo ku ta pendiente henter dia riba bintikuater ora. Na abo nos ke bisa bo danki. Nos ta selebrá diesinku aña awe. Despues na di dos lugá nos ke yama danki na tur e koleganan ku ta traha inkansablemente, letterlijk en figuurlijk, bintikuater ora pa Around the dia. clock. Hendenan ku no ta drumi, nos tin un operashon, na ingles nan lo bisa un well-oiled operations, pasobra ta kere mi ta hopi trabou pa bo por ta tur kaminda pareu henter dia asina. I esei ta danki na esnan ku ta traha aki den, sea ku ta traha direktamente ku nos òf indirektamente ku ta kolaborador, ku ta freelance, tur nos ke yama danki. Tur ka traha tambe den e ultimo diesinku añanan. I tambe speshalmente nos ke yama danki tambe i felisitá awe Mark Benson. Mark Benson Dens tabata e esun ku bin ku e idea na 2007 riba un 28 di mart den e foyer di Kas di Kultura el a lansa e website aki nobo nobo komo un idea ku a nase den su kamber di kamber di studiante na Hulanda ora ta studiando. E tempu pasobra notisia di Aruba no ta yega na studiantenan anto e kier a fasilitá e proseso ei. Dje tempu el a bin ku un idea dos aña despues, na aña 2009, i a kaba 24 ora tabata masha eksitoso. E ora Speed Andrade i bo sirbidor a uni kuné i manera ta bisa mas kabes ta pensa mihó. Na momento di na 2009 bin ariba atrobe mas kabes a pone ku nos a Lisette. Nos a pensa, Bo sa, nos tin pusha mas duru i nos a logra yega na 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 unda nos ta awe. Un kresementu impreshonante, un kresementu grandi. Promé ku pandemia, pero tambe despues di pandemia nos a krese mas ainda. I manera bo sa nos a bin ku e korant Trempan, tambe a kuminsá mas di un aña pasá. Komo un forma tambe pa nos por ofresé mas i i i tuma e e henter e scope di media over. Ke ta fásil? No. Ku papiadó di bèrdat no tin stul, esei tambe ta un bèrdat. I bo nos ta bay konta bo mas esei awe paso kada bia nan ke rabia ku bintikuater ora. Pero e último notisianan di e último añanan ku a akapará mas atenshon pa henter nos pueblo Ta binticuater ora bin kuné. Si no tabata pa nos, hopi kos lo bai keto. I si no tabata pa nos ku ta mantené gobièrnu, polítikonan, hefenan di departamento i personanan ku mester ta íntegro, si no ta pa nos ku ta mantené nan skèrpi, e kosnan lo ta hopi diferente. I kesei hende tin biaha no ta gusta, nos ta komprendé. Nos tin un forma di presenta noticia, cu hopi color, cu hopi alegria, cu entretenimento y tin hopi hende ta gusta pasobra boso mes ta mira cuanto hende ta sigui nos y lamentablemente den e proceso tin hende cu no ta gusta. Nos ta realisa cu nos no por complace tur hende pareu y nos por complace tur hende mescos, pero nos ta haci nos best pa mas cu nos por. Ta p'esey awe riba un diesinco aña nos ke yama bo danki. Uno, danki pa skucha nos, danki pa sigui nos riba binticuatro ora, danki di ta un fanatico di nos, danki di ta comenta, engage cu nos. Anto eri locual nos por haci, nos por haci mucho. Danki na Marichi Printing. Nos tin n'e momentonan aki y ta te ora stock ta wanta, nos tin un cantidad di shirt pa regala na nos siguidornan. Anto nos ke haci'e masha facil. E prome shen hende cu yega aki na oficina di binticuater ora dot com y trempan o yega akinan Zoutmanstraat 33 nos ta net bani Sociale Zaken bani The Grill House Restaurant. Promenan cu yega nos ta regala bo un shirt. Nos no ta wara shirt pa niun hende. Pero no yama bisa mi reserva pasobra no tin. Ami no tin tempo pa esey. Y no bin bo so pa busca cinco tampoco. Un pa persona. Anto nos ke nos ke regala mas hende posibel. Si bo ta riba careteranan bo ta moviendo bo ta scuchando bo ta mirando. Mientras nos noticia ta on, nos ta invita bo pasa akinan, busca bo shirt di shen, di diesinco aña, di binticuater ora dot com pa bo tambe tin bo shirt. Esey ta nos regalo pa bo. Y nos ke yama Marichi Printing masha masha danki pasobra den tempo record el a zorg pa nos haña un mug, pasobra nos mester bebe te, pechi, nos tin un polo y nos tin flanel pa regala esnan cu ta sigui nos tur dia. Un danki special na Marichi cu semper ta sostene nos den nos proyectonan. Informashonnan ku ta hala mas atenshon awe. Awe parlamento a ranka sali speed anto den gran forma. Den henter fin di siman kaya tabata hot, tabatin hopi rabiamentu, hopi zundramentu pasobra ku minister president a saka un komunikado di prensa riba su Facebook di gabinete Wever Croes anto el a mand'e pa prensa tambe i el a mand'e pa nos tambe. E kabes ku el a pone. Ta un kabes ku niun korant bo pone pasobra ta muchu largu. Pero mi ta bai les'é literalmente manera nan a pone. Prome Minister Evelyn Wever Croes, dubbele punt. Integridat no konosé distinshon di género. E kier a bisa género pero el a skibi géreno. Dus esun ke skibié, si ta Minister President mes skibié, a skibi e fout i nan a laga e fout riba Facebook tambe. Anto bou di dje tin un subtitulo ku ta bisa, Ora bo ta para pa integridat bo mester aktua, maske ta hendenan di bo propio partido. Asina Minister President ta bisa. Tur loke mi a lesa, tres frase, ta e kabes ku nan a usa den e relato ku nan a pone riba Facebook di Gobierno y cu nan a manda pa prensa. Pero bueno, asina. Shonan, nos no ta riba radio pasobra no tin coriente na Ponton. Na Ponton o Ataki Flip, etcetera. No tin coriente, no tin coriente. Esun ke volg nos, bai Facebook of YouTube. Bai Facebook of YouTube. Radio no tin coriente. Tin varios radio fe aire, nos esey ta fo'i nos control. El mar si nos un bon maneha. Ke esey ta e cabes titular cu gobierno a manda. Pero den e relato. Den e relato ku gobièrnu a manda, nèt bou di e liña di normalmente, ami komo minister, bo por bai riba dje, bo ta bo por highlight òf bai hasi grandi, dus di juist, ami komo minister. Nos tin un aliña ku Evelyn Wever-Croes a skibi, Anto el a skibi, Ami komo minister enkargá ku entre otro asuntunan di personal i ku e organisashon di parlamento a wòrdu aserká pa griffier di parlamento pa mi firma un karta di suspenshon di un empleado di parlamento. Esei el a skibi. Awor, rumannan. Anos tin hopi respeto Evelyn Wever Croes como un tax lawyer, como un belastingadviseur, un belasting. Studiá, hurista den leynan fiskal. E ta hurista riba ley i e ta spesialista tambe. E tin dos título, e ta abogado i e ta fiskalista. I ni Speed ni ami na diskushon kuné pasobra nos tin e skol ei. Ke men ku di belasting e sa mihó ku nos tur i mi por asta bisa mas leu ku asta tempu di Henny Manta minister president ta gab'é komo inspektor i nan no a move nunka. Mis pa kòrd'é mep me a mank'é ora ku Nilo Suane tempu ei a nombra un otro hende komo direktor i no e. Anto el a rabia el a bai den el a bai traha ku su tata. Pero e ta un bon tax lawyer. Ok. Pero den e trabou periodístiko i den polítika e no por siña nos nada. Nos tin hopi mas eksperensia kuné. I nos konosé hopi mas kaya polítiko kuné ku e no konosé. I e no ta bai konosé nunka pasobra bo no por gana nos nunka. Kada aña ku e gana di eksperensia nos a gana un otro ku nos tin un ahet riba dje kaba. Ta mes komo mi ta bisa mi yu, bo por krese bira masha grandi pero nunka bo no ta bira mas bieu ku papi. Ke men tin kos ku no ta kambia. Ke men esei no ta bai kambia men prensa. Ke men den politik bo no por diskutí ku nos, ni den trabou di prensa. Awor abo ta manda un komunikado pa bisa ku integridat no konosé distinshon di género. Ami no sa ku tin un diskushon si bo a skòrs hende muhé òf hende hòmber. E notisia ku bo a suspendé Lisha Kemlani no sa publiké djaweps òf djabièrnè kaba. E ta notisia bieu. Pa mi, e lokual pa mi ta e esensia i lokual mi ta saka for di bo relato ta ku no ta abo a skòrs'é òf bo a firm'é, pero grefir a trese papel pa bo firma e karta. Ma wòrdu a wòrdu aserká pa grefir di parlamento pa mi firma un karta di suspenshon di un empleado di parlamento. Esei mi a lesa, esei bo a skibi. Anto eri nos a pone nos titular riba binticuatro ora cu segun Minister President ta grefir a pidié pa suspende Lisha. Hesus. Ta con Xiomara Ruiz Maduro, Xiomara Maduro Minister bisa Colón a kima. Hesus na rabia. No, nos a pone un titulo robes. No! Rumannan. Ta contenido di bo articulo. Un ta ami cu Spitzo ta traha aki den, ta 30 hende ta traha aki den. Prome cu un articulo sali no. Ta masha hende ta mir'é, mir'é. Por ta boso no sa no. Tin bia asta abogado ta mira nos noticianan promé ku nan sali. Pasobra nos sa ora ku noticia ta hot. I ami ora mi skibi noticia ku mi sinti ke ta hot, mi ta mand'é pa Speed ku Martin di wak e koki promé. Pa nos por kontrolá otro. Pa boso sa kon nos tin self control. Ta kon di yega pone kon ku para aki no. Mi Speed a skibi un kos ta mand'é Patrick wak e. Tin bia tin take fout pero tin bia den bo ansha of den bo emocion bo por skibi un ko emocional. Anto un hende ku ta friu ta bisa bo sa no ta suavis'é un tiki e nan bai muchu duro. Pero amo manda esaki pa yen hende no, yen di nos konseheronan i nan ta bisa mi Patrick esei ta loke minister presidente a bisa. Awor el a rabia mi a kontest'é den un email, señora, uno, dia bo ke pa bintikuater ora publiká bo konan literalmente bo tin ku pone un advertorio, bo tin ku paga p'e. Anto nos ta pone mane ke ta sin kita sin pone. Esei ta un propaganda. Pasobra bay cuestiona no. Pero minister minister presidente a manda un carta of manda un email pa un colega di nos cu ta papia of atende cu situacionnan, conflictonan etcetera etcetera di di media. Anto e contesta a bay pa primer minister di nos banda. Un den e caso ki Patrick a para pa e e contesta aki, nos tur a mir'é, nos tur a aprob'é y e e contesta a bay. Y den e caso aki a mustr'é cu ta for di bo contenido nos a traha un cabes. Awo, claro su caya bira hot. Pasobra Herman Heck, cu ta griffier di parlamento, cu no ta un politico, ta un hurista, Persona studiá, Respetá. respetá, di hopi aña den parlamento. Awo minister president a tir'é bou bus. Anto el a manda el a rabia. El a pidi un reunion djasabra, el a pidi un reunion djadumingo kaba. Djadumingo ke un reunion. Bo ta haña bon of kila ke normal? Esun den bani. Djadumingo el a pidi un reunion. Anto Pone, pone. e ori e e e pero mep ku rais no no a kontestá. E ora e reunion a kambia pawe. Pero den fin di siman ku tabata hòt. Ku tabata sufisiente hòt pasobra misa di rais Raymond tabata tambaliá. E ta sigur si ta e ta bai para pa griffier of pa su par of pa coalicion. Paso nan kier a saca un statement di Staten pa bisa Minister President bo no ta papia berdad. Paso a resulta cu na ningun momento griffier no ni yam'e ni hiba carta p'e ni bai ni nada. Es mas Piet, DRH a manda un email pa griffier anto bis'e tende nos ta bai schorsen señor aki anto ata un carta pa bo firma cu bo firma bo dje. E di no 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 ami ta firm'e. Ami no sa di niun onderzoek. Ken a hasi onderzoek? Ken a entrega keho kontra Lisha? Nan por a bis'é. Anto yori nan a bai na minister president, ke men nan a bypass parlamento, nan no a bai den e commissie di huishoudelijk aangelegenheden, e men e management team si bo ke men asina, di parlamento kaminda bo tin tur e lidernan di frakshon i griffier i voorzitter. Niun hende no bai nan pa bisa, Niki, nos tin un problema ku un trahadó aki den. Nan a bai na minister president, nan a firma e e karta. I e sa bon bon kiko e ta firmando pasobra el a hasta artíkulo ey si bo no si bo djis firma bo ko pero bo a traha un un artíkulo riba dje. Anteori pero loke ku nos ta kondená i si minister president rabia ku nos e mag rabia ma bisa djabièrna nan ta paga nos un salario tur luna pa nan rabia ku nos ta oke ku nan rabia rabiamentu ta gratis manera mi yu ta bisa mi tur ora bo mag rabia niun hende ta rabia ku bo si bo rabia pero. Esei bo a skibi. Pero loke bo ta rabia ta ku nos a eksponé bo mentira. Pasobra Herman Heck un hiba niun karta pa bo firma. Herman Heck no ta responsabel pa e asuntu aki. Bo a bai bent'é riba Herman Heck. Pasobra esei ta bo style. Ki ora bo hasi un ko? No, un ta, mi ta speed. Ah, no ta Pedro ku a pidi mi. Ami no sa nada. Ami no sa di nada. Awel, awor bai un hende pa para bo, griffier di parlamento, el a banda bisa, no, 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 señor, bo no ta bai bente morto aki riba mi. Anto ri awe ta tin un reunion di, di ko, di, di cha, aparentemente, den e reunion, pasobra nos a tur kaminda, Minister President, den tur reunion nos tambe ta. Aparentemente dado momento Miguel Mansur ku Edgar Vrolijk bai laira ku otro. Pasobra Edgar, Edgar Vrolijk a defende Evelyn. Claro. Anto el a bai asina leu Ku asta asuntu di ekstradishon di famia Manzoor e hòmber ki a ekspresá. Esta Edgar Vrolijk. Mane komo. Mane ta ta Miguel Manzoor ta kulpabel ku nan a nan a ekstraditá su omonan. By the way, Edgar, e meun famia Manzoor ei ka kasa ku Rudy Croes. E tempu esei ta bon. Ta ta famia Arends ei ta Manzoor nan ta kasa ku Rudy Croes defuntu. E tata ta Arends. E mama ta Manzoor. Pa bo sa. Pa bo sa. Ke men e Manzoor ku nan extraditá ei ta bon kasá ku mep. Esei ta oké tòg? Oké bon. Dis puntra no. Check. So ora bo ta bo ke papia bo tin ku papia kompleto. Wak e stambom kompleto. Pero e problema shownan a nos a bin pa konta bo e ko kompleto. Pasobra nan no ta konta bo nan tin miedo. Nos no. Pasobra nos no ta depende di gobièrnu. Nos ta depende di boso. I boso ke pa nos konta boso e bèrdat. Awèl, e bèrdat esaki, E yu di Lisha Kemlani tabata traha na Belastingdienst na Demp. Traha na Demp, anto aparentemente su kontrakt a kaba òf su kontrakt a kaba òf nan a kab'é òf mi sa kon e kò a bai. Anto nan a, bon tardi, nan a lag'é bai, nan no a sigui kuné. Anto e señora e mucha muhé a pèrdè su trabou. Ku ku hende di nan no. A perde su trabou. Anto e mucha muhé keda sin trabou. Nos ta papiando awor di yu di Lisha Kemlani. Anto e yu ei a haña trabou komo fractiemedewerkster pa Akshon 21, segun Miguel Mansur. Hesus, nan a rabia. Nan a rabia. I awe Edgar Vrolijk a kima su mes. Pasobra den e diskushon, den e baibin den cha, pasobra nos ta den cha, I no puntra ken a bisa nos. E muraya a konta nos. No bin bai kuestioná ken a papia loke a pasa den cha, pasobra nos sa tur kos. Esaki ta reunionnan privá den parlamento. Nos ta tei. Anto ora Edgar Vrolijk un por a wanta mas ku el a keinta, anto el a grita, el a grita Mansour ku, Ya, pero abo ta kulpabel pasobra bo a tuma e yu na trabou. E ta konflikto di interes. Oh, ke men spit! Si Licio su yu muhé haña un trabou ku ku Miguel Manzoor, e ta konflikto di interes pa mep. Awor mi ke puntra bo, Edgar Vrolijk, e president promé ku bo, Adi Thijssen, su ruman hòmber ta fractiemedewerker di mep. Heer, heer en meester, un hende ku tin awa na kas, hòmber ku ta yega i nan pa laba su kara, kita su meke meke, desgrasiá e baño, ke wèkse nan por drenta, keda kuater ora promé ku nan drenta baño pa hasié limpi ora bo ruman hòmber bin bebe su kòfi, kome tur e kukinan di parlamento. Anto esei si no ta konflikto. Ke men ora ruman ku ruman, si, i riba, i riba, de Teo, di Angelita, ke men. Ora ku ta ruman ku ru, di Angelique tambe ke? Ora ta ruman ku ruman, ah no, e ora ta okey. Pero si ta Miguel tuma yu di Lisha, ah no, esei ta konflikto di interes. Ora ta ku mep so por. Amigo, bosnan tin un problema ku bèrdat. Mi amigo Edgar Vrolijk, hopi respet pa bo. Bosnan, laga nos bisa, por ta bo ta bay rabia cu nos, pero laga nos bisa, bosnan ta birando burachi di poder. Anto e kona cu bos ta haci aki ta hinca bos den problema, mi amigo. Bo no por persegui hende asina. Ah, bo ta bisa, ah, pasobra Lisha haci pregunta pa Miguel Mansur. Pa tur tempo el haci un pregunta, no? Ora cu Evelyn Wever Croes como parlamentario A yama Lisio puntr'é, Ey, traha un script pa mi di tur loke Dowers a papia den un persconferencia di Dowers tempo cu Otmar, ex minister Otmar Oduber a bin, bo ta acorda a bin un concierto di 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 trance of ta di kico, di e e muziek cu Marbenz ta gusta dum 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 dum, e cantica di mucha yòn nan toca den gusto kiko. Habia un concierto na Aruba cu DJ cu con Otmar ta trece ata. Tempo ata ta landa den placa. En bes nan trece turista Aruba nan ta bin cu evento pa Rubiano bay. E tempo Dowers a bisa algo di Otmar of a insinua cu ta tin bendemento di droga cu yen co den e fiesta ey. E tempo ey a yama Alicia pidi Alicia please transcript tur loke Dowers a papia di Otmar pa e pone. Pa nan traha un ver un proces verbal di dje, un mutatie di loke el a papia. E tempo si Licio ta bon. Ta kora? E ora e ora Licio un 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 basha bou nada. Ora ku Nel Oduber komo lider di frakshon di mep, ah, Nel ta manda bisa, Ey, Licio, saka kopia pa mi di raport Curto. Imagina bo un un raport staatsgeheim. Raport curto dat segun mi ta tempo di problema ku tin ku ekstradishon mee, ku korpschef, ku problemanan grandi di hustisia. Ta skibi riba dje landsgeheim. Anto Nel ta bisa, ey saka kopi pa mi. Anto tempi Otty Oliveira bin para e kopi, bisa, ey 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 ey. Tempi Rene Sommer, Pi Pio Sommer segun di mi, ex griffier, ex. Inspector di polis ta grifir opinia di parlamento. No, bo ta hopi atras bo bai ruman. Pero bo tin ku konta nan, Speed. Bo tin ku konta nan pa nan sa ku awe ora bo ke kolga Lisha, bo mes a pidi a fabor tur tempu i e ta sekretario di parlamento, el a traha pa boso tur. Pasobra tempu di raport kurto, enton Lans ku hey, saka kopia, saka kopia pa nos mand'é pa pa korant, saka kopia, e ora ta bon. Pero awo si hasié kontra e gobièrnu aki, nos tin ku kolg'é, nos ta kòrta su yu, nos ta kòrt'é. Rumannan, en ta bai asina, Minister President. Anto Lisio ta da boso hendenan. Boso ta rabiá pasobra ku boso mas. Esei ta ko. Esei ta problema. Esei ta problema. Pero si boso ta bai rabia ku hende ku no ta ku boso mas, ta ku hopi hende boso mester bai rabia. Pasobra segun mi e lista ei e ta kresiendo. E e por kambia den, segun mi nan igual kambia lomo su no. Anto e lista ta keda bai, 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 bo bo ta bai bo bo ta bai haña bo den problema gobierno. Pero awe ta tin un reunion di cha y no a sali nada speed. Loke sali ta ku ya e e nan ta bai papia No, anto pero pero e berdad ta bisti. Awo e sa si si nan tin e nan tin e e. Nan tin e e video. Bo tin e video di e lidernan di frakshon kiko nan papia bafo di Staten. Nos a graba tur. Esunnan ku a papia paso atrobe Speed Rais a haña un chèns awe pa mustra ku nos no ta nan. E no a probech'é. Misha, nos ta bolbe not'é no. So kada bia bo anda hasi fout aki bo ta para banda di mep pa persiguí e hendenan aki, persiguí Lisha. E koki ta bira problema, ruman. Of bo ta of pa bo esaki ta normal? Pasobra e ta bai mep i rais. Siendo ku bo por a bisa, no, mi ta ku mep, pero den e asuntu aki di benta grefi bou di mesa, bou di bou di bou di bus mi no ta para kuné. Pero bo a opta pa para ku gobièrnu paske ta bon ku koalishon, pero bo a daña bo relashon ku grefir. I kere mi, grefir, Pa esnan ku no sa, Griffier di Staten i Sekretario di Konseho di Ministro ta e funshonnan di mas haltu den gobièrnu, den e aparato gubernamental. Kòrda ku e ministernan no ta ámtenar, nan ta polítiko, nan no ta ámtenar. Ke men e polítikonan ta tuma desishon. Anto e hoogste ambtenaar, e secretaris ministerraad, e ta ehecutá decisionnan politico. E griffier di Staten ta ehecutá decisionnan cu Parlamento ta vota riba dje, cu no ta ambtenaar, pero e ta e hoogste ambtenaar. Ke men e dos griffiernan, e griffier y e secretaris ministerraad, ta e ambtenaarnan di mas halto di nos pais. Anto fraccion di Raiz a laga e meneer cay zomaar. Check un Marco. Ke men mi no ta comprende. No ta comprende kiko ta boso posicion, kiko ta boso idea, pero esey ta un reunion basta cayente mainta. Anto Speed, mi tin noticia pa bo. Awe mainta dies or mester a cuminsa presupuesto binti 22. Mm-mm. Tampoco. Ken no ke duna? No, pero e otronan nos ke. Si, si, si. Y, y nos por cuminsa cu Miguel si boso ke. Nan no, nan no kier, nan no a keda cla. Nan no a keda cla no. Cos ta hot. CFT Speed a manda un carta pa Parlamento adelanta bisa nan, Tende rumannan, si boso bay vota pa e, e, e joke eynan, e presupuesto di Mickey Mouse cu gobierno a traha ey, Gobernador no ta firm'é. Ta bai pasa meskos ku a pasa tempu di Mike Eman na 2014. E presupuesto ta keda. On hold. On hold. Sekuestrá. A anunsiá ke men ta kon nos amigu di mep ta bisa, Mataha! Ta kon e mega e trobe? Sa, e ta papia mas, el a trabou El a trabou di danki e ta papia mas. Pero e tempu ku Mataha por a papia, e tabata bisa Mataha! Henter dia ta graba kon Mataha! Awel CFT a taha. Ma tin asui pest control a haña trabou, mi ta bezig check. A taha e 21 parlamentarionan bosnan bai pasa e presupuesto di Mickey Mouse einan e no ta bai wordo bekracht door di gobernador. Gobernador no lo oficialisa e ley. Nan ta taha. Awo si nos bai bek na djabièrnè ku ta tin Koninkrijksminister Aspit, einan minister presidente a bisa ku Hulanda no a duna nos sèn, nos no ta bai haña e siguiente tranche i es mas nan ta bisando ku nos no ta kumpliendo, mester kòrta mas den azv, ke men loke nan ta bezig ku azv awoki ku niun dòkter no ke koperá, hospital no ke koperá, IMSA no ke koperá, spesialista no ke koperá, e e e botika no ke koperá, laboratorio no ke koperá, niun hende no ke koperá pasobra kiko ku azv bin kuné ta malo? Hulanda bisa djabièrnè mester kòrta mas. I Minister President a anunsiá djabièrnè tambe ku Hulanda ke pa nos oumentá loonbelasting. Esei ta pa henter pueblo. Esei no ta 12.6 di ámtenarnan. Esei ta nunka ántes nan nan menshoná e palabra ei. Djabièrnè nan bis'é. Anto esei mester bai den e presupuesto awor. Ke men di mes e presupuesto no ta bai ta keda kla entre djabièrnè pa djaluna. I kere mishonnan. E gobierno aki ta bay busca un excuse, y ma kere nan ta bay use riba Herman Heck, nan ta bay busca un excuse pa manda gobierno cas. Paso e gobierno cu pasa e presupuesto ey, cu tur e jump-up di medidanan cu nan tin cu pasa den dje, e ta medidanan nobo no, esey no ta, nos no papiando ni di awa, coriente, gasolin, Selimar, schoolgeld, no, esey ta otro cos. Ainda, speech cu esaki, cu tur e medidanan cu azv tin, Ku ku bo tin ku paga eigen bijdrage, bo tin ku paga pa buska remedi, bo tin ku paga pa bai dokter, e bo bai eerste hulp, Dios pordona mi, bo tin ku paga mas. Tur esei apart, ora ku keda kla, ainda tin un tin un deficit di diesun miyon ku gobièrnu sa konta ta p'e. Ke men atrobe ta bin otro medida pa azv. Ke men e gobièrnu ku pasa tur e medidanan ei, oumentá loonbelasting, bisa e ámtenarnan ke 12.6 ta keda forever, kòrta 12.6 di e trahadónan semi-públiko, web, Elmar, Aeropuerto, Setar, ata, Banko Sentral, Selimar, sui generis. Oumento di loonbelasting tambe. Esei esei nan sa gobièrnu. Ora bo pone tur, Anto eri bo sa bon bon ku bo tin ku paga e lus i bo suis kantor kana bai bo kas. Paso bo mester ta helderziende ni Einstein pa bo sa ku e pueblo aki ta bai manda bo kas. No, pero e pueblo ta aseptá tur kos. Aseptá. Sí, pasobra e gobièrnu ta bin ku excuse ku Putin ta e rason, e motibu. Putin? Ami vota pa Putin! Ta ho m'a vota pa partido, m'a vota pa minister president, m'a vota pa Duzi Duzi. Ey Duzi Duzi ta rabia no? Ta rabia? Ta rabia. Duzi Duzi rabia. Mi di su cos p'e djis aki. Duzi Duzi nos ta bin pa bo pasobra babay bula riba Will Smith nos ta bin pa bo un djis. Barato aki. Ta nan ke so nos tin bo ko pa bo. Nos tin bo koki pa bo Duzi Duzi. No bay leu pero Marbenza ta den cas ke menos un papia mucho duro paso. Bo mester hòmber ta grandi, mitá Surnameo, mitá Saban, amen. Nan ta bai guera. Yega bo ki banda, ruman, nan ta bai guera ku No nos. bai leu, yega bo. Pero laga nos bai un rato pasobra Aruba nos ta kayente awe. Ey, esunnan ku a sende radio òf ku awor ki a haya koriente i ku nan radio ta on awor aki, por pasa libremente aki. Si bo ta den kareda, lo bai topa ku mucha masha dushi mes bisti funa pretu ku kets rosa pia aki. Tur sportif, ya bo sa, pero bo no mai saka potret kuné. E ta bin, bo ta bin tuma un shirt saka dje. Un shirt pasobra nos ta, su gai di yalurs. Nos ta selebrando. 15 aña, 24 ora. Pasa Zoutmanstraat 33, patras di Sociale Zaken, banda di The Grill House, ya. Porta Kòrá, bo ta den Porta Kòrá, bòrchi di Trempan ariba, Porta Kòrá. Aki nos ta, bo ta haya bo shirt regalo. Un pa persona. Un pa persona, bo shirt 24 ora, 15 aña, pa asina bo ta parti di nos celebracion y djis pa su rato. Drop in, e ta gratis, bo ta haya bo size, esun cu bin awoki ta haya su size ki ke, mientras cu tin den stock. Ke men. Tin size pa tur hende. Tin size pa tur hende. Aruba, prome cu mi sigui, Pasobra bo mes sa, awe nos ta kayente. Kay, ey, manera portugues ta bisa, ta kaliente. Ke men keda bo ey mes, so nos tin ku kòrda bo tambe. Bo no por bisa manera portugues ta bisa, bo ta portugues. Mi ta portugues, si. No mi ta tampoko. Basta portugues, basta rubiano. Kompleto. Dos, dos pasaporte. Tene. Mientras tanto, esunnan ku ke bai buska nan segundo opinion ariba nan salud, e ta posibel pasobra VIP Medical Travel Companion Aruba ta hiba bo. Nan tin paketenan spesial pa esnan ku ke bai buska nan salud den eksterior. Na Bogotá, nan mes ta kompañá bo, nan mes ta traha afsprak i nan mes ta handle tur kos pa bo. 749 13 19 749 13 19 Si nan no ta koy telefon of su telefon ta pagá, yam'é via WhatsApp. Yama nan via WhatsApp pasobra esei nifiká ku nan ta den eksterior pa nan tin nan tin tur informashon pa bo. I AirTag ta kontinuá, sí! Promé ku mart kaba, nos ta on ku bosonan. Yama nos awo, 592 25 40, 583 99 4 i bo airco ta yega te den porta di bo kas i ora ke yega bo ta pag'é. Cash o bo ta swipe? Esei ta ku AirTag. Yega serka nos libremente na Curiestraat 2 i nos ta kla pa yuda bo ku e airco ku ta fria, fria i fria bai gol. Anto tambe Aruba Youth Contracted Manpower, Youth Contracted Manpower and Cleaning Services ta korda bo ku nan mester hende pa traha 734 7995, 734 7995 òf 588 6684. Nan mester di cook, Cook helper, kitchen supervisor, pastry helper, room attendant, houseman, mini bar, bartender, storeroom attendant, steward, ya bo sa, laundry attendant, public area attendant. Yega serka nos aya na of yama nos awo na Youth Contractor Manpower and Cleaning Services y nos mester hende pa traha 734 7995 y BNP Interface Aruba ta kontinuá ku su kursonan di supervisory, sí, supervishon profeshonal básiko. BNP Interface Aruba NV. Yama nos 594 5533 Asta ora, si bo tin un grupo di trahadó ku Bo kier pa nan prepara nan mes den cursonan pa asina upgrade nan mes na pia di trabou? E ta posibel! Anto yama nan 594 5533 hasta ora bo ke pa bo trahadó conoce e leynan di laboral cu a sali, tambe por. Esey ta e leynan laboral. E ta posibel. Ku e kursonan di BNP Interface Aruba. Hello Laundry ta kla pa laba bo paña, seka bo paña i dobla. Pariba di Rotonda Tanki Flip i nos por pick up and delivery tambe. 561 7989 561 7989 ta e number di telefon. I kòrda tambe ariba e Caliche Mix. Esaki Atco Aruba ta bendiendo. E ta un alternativa pa yena fundeshi i tereno pa kualke konstrukshon. Yama nan 593 18 30. 593 18 30 ta e number di telefon. Smart System Security tin alarma i camera di seguridad pa bo cas i bo negoshi. Biba sigur! Wak poko dia ei, 080 a a a pega candela, anto mesora e e e kon ta bisa e e personal di Smart Systems a activa Bati alarma pasobra e sensor den tal seccion, ora e bomberonan aunke nan no por a drenta fisicamente, nan a yega na e candela y domina e candela y pronto 080 ta habri atrobe. Un seis sinku ta e number di forenses. Si bo ta envolvi den un accidente di trafico, yama nan, nan ta bin documenta tur cos y ora bo yega na bo seguro, nan tin tur informacion y e proceso pa drecha ta bay mas rapido. A to Z, Roof and Home Restorations, problema cu dak di cas, Dak di negoshi, nos ta drecha, kita, pone, traha dak, tur esei, 7 41 48 10. Atco Heavy Equipment tin e e e ekiponan pisá. pa hasi limpiesa. I nos a limpia tur kos, bai kuné tambe, bai ku tur e e konan ku nos hasi limpi, basha edifisio abou, nos tin truck pa lasta container, bah'é kaminda ku bo kier, tur esei ta parti ku Atco Heavy Equipment tin ku nan ekiponan pisá. I esnan ku ke bin, yega bin buska nan shirt awe di diesinku aña di selebrashon di 24 ora punto com. Esina ta yega, nos ta celebra diescinco aña. Aruba, tur hende yegando buscando nan shirt e size cu nan ta desea. Nos ta bay continua pasobra nos tin el director den studio na e momentonan aki. Zoutmanstraat 33, aki nan nos ta situa. Aruba, yega, pasa bo auto nan, tuma bo shirt y bin mesora. Cabe firma tin shirt di 24. Sey di bo? No, o sea, Mark Benz a firma un wapo tambe di ku firma aki ku bo ku bo kan ta bisa handen poten ta bisa. Aki 40 aña ta bal un miyon. E ta bal un miyon? 40 aña. Bo ta sigui pensa riba bo miyonnan. Mark, nos a bisa na kuminsamentu esaki tabata bo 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 soño den bo studente jaren den kamber einan na Amsterdam ta Den Haag. Zwolle, na Zwolle. Zwolle, Zwolle. leu. Sí, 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 sí. Danki, danki, danki. Bo mester leu, leu di nightclub nou. Bo si no lo lo mo keda den nightclub. Ma bai biba, ma bai ma bai biba leu pa malo. Kon, kon, kon bo yega na idea? Bon, um, manera eh, manera um, mayoria um, negoshi ta sali hopi biaha for di un for di un frustracion. Anto e frustracion tabata ta cu mi ta biba na Hulanda y e corantnan local tabata update nan websitenan un bia pa siman. Ke men un bia pa siman bo ta ta haya news. Dus esey ta ta un frustracion. Ke cos bieu. Ke men te djasabra, djalun mi ta haya sa kico a pasa siman pasa. Y esey ta ta un frustracion cu mi di no mester tin algo cu bo sa. E hendenan ta haña news di biaha lihé. Anto e e parti apart ku mi ta gusta konta ta ku tin biaha tur kos tin un rason, no? E e nòmber tabata tei promé ku e idea. Ke men mi tabata stage na un kompania ku ta traha website i ku ta registrá nòmbernan di website. Y e nomber 24 ora a, a, a gewoon inspira un dia. Anto mi di, hey, esaki ta un bon nomber pa por uh, registra. Y den e caso aki a registra e nomber y despues e idea a bin pa match uh, un new site uh, cu loke ta e nomber. Marco, esey e mi wou nos mes. Anto esey a, a pega mi ke men 2007 cuanto tempo prome. Si, bon, 2006 e idea tabata tey. 2007 Rey bala m'a bin sena bek ma. Aruba, uh, fe Hulanda na 2006. Uh, m'a cuminsa traha, anto m'a cuminsa traha como site na, na, despues di trabou m'a cuminsa traha riba e idea. Anto e rey a dura mi manera seis, shete luna pa set up. Anto e rey na maart 2007 e ora nos a launch dia 28. Na Cas di Cultura, ken a ken tabata Tabata, sí, tabata Miss Aruba, Carolina Raven. Sí, e tabata Miss Aruba e aña ei. Anto rei nos a hasi un animashon. Anto Ainda ta fiel cliente di nos. Sí, sí, Bo no sí, sa pakiko. E tabata tin e Carolina boton. Raven a primi e boton. Actually, e tin ku haña un descuento, no? E ta haña descuento, Sí, e sí, ta haña sí, descuento, e ta haña descuento. descuento. Sí, no, esei tabata, esei tabata eigenlijk e, e comienzo y uh, bo bisa ku um, poco poco hendenan a cuminsa acostuma kuné y, y na dado momento ku um, e, e slogan da prome den noticia, na dado momento mi ta kòrda hopi hende ta bisa asina ku nan skucha un ambulans bai nan ta subi 24 ora. Mi bisa nos ta lihé pero no asina lihé. No pero asina lihé. Ainda, ainda, ainda nos ta onsi. Y loke, y loke nos ke bisa, e, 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 y ta bon ku Mark Benson t'ei, Speed t'ei, y ta bon pa nos trese esaki pa dilanti tambe, pa tur nos usuarionan, nos oyentenan. By the way, radio ta back on, esun ku ta pendiente. Nos no ta perfecto. So e tres gainan sinta akinan tambe ta hende. Nos tambe ta komete eror, pero loke ku nos ta hasi si ta nos ta husto. Y bo sa, hopi bia hende ta puntra, dikon bos ta tres? Paso nos nunca a pensa tampoco pa cambia constelacion ey, paso e ta un check and balance cu ta tremendo. Anto masha poco nos ta rabia cu otro, kere mi. Mi no ta acorda e ultimo biaha cu a rabia mes, pero nos ta discuti si. Ke men tin cono cu e mayoria biaha Marbenza su mas saxeno y ta for di operacion di tur dia. Anto e ta bisa, ey, bo sa kico? Ami ta wak hoki diferente. E spit esun mas cayente mane bo se por imagina. Anto Marbenza ta bin mane, no, pero pakico bo ta wak asina? Anto nos ta discuti, nos ta yega na e common yega un ground. balans, Nos ta sí. yega e common ground meimei, balans. Ta pesey mi ta bisa, no, mi, mi ta orguyoso di esey tambe. Paso si no, si ta ta speed so, nan lo mata nos caba. Si ta ami so, nan lo mata nos caba, pero e combinacion di tres ta pone cu bo tin tres diferente karakter, diferente hende tambe, y e ta bay no tremendo. Tin biaha hende ta bisa, ey nan ta rabia cu boso. Mi bisa, ta bon. Pero nan ta scucha nos si, nan ta mira nos si. Esey ta importante y mi ta kere nos a demostra tambe e ultimo dos añanan con hopi nos a crece mas di loke nos a ta caba, cu ta haci nos obviamente awe e medio di mas grandi. Pero nos ta bis'é, mientras cu nos ta masha orguyoso, nos ta bis'é cu e cautela necesario pasobra e ta bin cu su responsabilidad y nos ta asumié tur dia. Claro, no ta tur biaha nos ta complace tur hende. Keme un hende ta dal auto burachi, en bes ki rabia cu su mes, bisa, ey, bo sa, eigenlijk hende no mag stuur auto burachi. No, ta rabia cu nos pa nos saca potret. Un politico, manera nos a mustra awe, ta bay over na skibi algo contra un persona, ora nos publike, e ta bisa si, pero bo sa cambi'e, pero ta pa bis'e. Ta pa bisa y bo sa kico mas mas goza mas awe e señora Marisol Lopez Tromp y Miguel Manzur bisa awe den persconferencia no si pas'e ki rato si bo bay cuminsa dicon eigenlijk minister presidente sa con press release bisa ey mas suspende Lisha bo sa cuanto ambtenaar gobierno ta suspende tur dia polis duanero di tur departamento nunca bo ta pone dicon echt Lisha bo ke frame Anto e ta mustra ku bo ta politiek bezig. Bo ta komo normal nunka nan ta bisa ey nan schors hende aki nan schors hende aya. Nunka bo ta tende pero awo obviamente pa Alicia si. Pero esei ta ta e side note di e e lokual ku nos a bisa un rato pasa. Mark bo tin algo mas ku bo ke bisa aki paso bo mes aki nan ta ranka sali. Bo sa ku bo sa ku bo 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 idea bira un monster na Aruba no un kos ku Aruba ta pendiente p'e konstantemente pasobra nan kier ta informa. Ta parti di nan dia. Y naturalmente bon bo bon bo bon bo complacer tur hende un poco. No, esei ta berdad. Esei nos a siña durante tur e añanan y hopi biaha ora cu hende yama nos pa por ehempel pidi pa kita noticia etcetera e ta algo dificil pasobra cu kisas bo ke complace un amigo, un conoci di un banda pero di otro banda bo tin 150 mil siguidor cu ta confia cu bo ta duna e noticia. Y nos ta haci, si nos kita un noticia nan ta Nos ta haci un dra. Nos ta haci un dra. Di con bo kite? Di con Taima? Di con Kiko? Sí, Ja, sí. ta Pa bende bo alma! Tur esei. Pasobra tin website ta cobra pa kita noticia. Sí, nan no ta Si haña nos- propaganda, Si dus nos ta haña ora esei, ja. ante ora nos Sí. no ta millonario caba. Si ta cobra pa kita noticia, nos no ta millonario. Y no, y nos ta bisa tur hende semper. Ami tin famia cu a cay cera, ma publike prome. Speed ta yama mi, ey, con nos ta haci? Mi di, ami ta trahe. Y ora cu nos ta sa cu nan ta bay detene Speed, Pasobra nan ta tene Marco. A bisa nan, nan a yega. Scuchi, scucha Pedro, bo ta prepara asina nan ta tene mi, nos ta pone prome. Awel, asina Speed a manda mi un sms o WhatsApp. Nan a yega, dos minuut despues e ta online. Dikon nos hacié tambe? Pasobra nos no debe niun e fabor. Pa mi pidi niun hende, ay no, no bay pone, pasobra Speed no pone esta mi famia, no. Ta pone tur cos. Pasa dia e pasa cu bo, nos tin cu publike, mi no debe niun e fabor. Y bo sa kiko a siña nos tambe, oyente? Saka e noticia prome y e berdad kla el a muri nan. Bai ke ta skonde, ta bira un problema, sake di bia kla, el a muri. Y mi ta kere ultimo añanan nos a demostra esey, nos ta prome den tur kos. Mira aki, nan ta yama nos, zundra nos, nos ta hiba nan abogado! Te awe e caso un yega y despues e resulta cu loke nos a bisa ta berdad. Entonces esey ta importante. Nos tin un amigo kinan cu ta yama nos Leo, pero e kier bisa nos algo. Amigo bon tardi, e radio aki y e programa aki ta di bo tambe. Aruba, bon tardi, Patrick y Speed y tur esnan di 24 ora pabien. Pabien cu boso diescinco aña di existencia. Y danki na bosonan cu Aruba y mundo por haya sa di biaha kico ta pasando. Esaki ta importante. Importante ta cu nos por conta cu noticia berdadero. Importante ta cu nos por conta cu prensa liber, prensa no cumpra. Esaki ta e diferencia cu berdaderamente Aruba mester. Si nos kier cambia e direccion di e pais. Tin un noticia cu a sali poco dia ey den 24 ora, mi ta kere ayer of antayera, y mi ta kere cu mester pone un tiki mas enfasis riba e noticia. Pasobra ora cu ta trata di droga y ora cu ta trata cu husticia ta drenta den cas di Juan Bimba. Juan Bimbo su portret ta wordo poni duru grandi den korant. Aki tabata kas di prominentenan ku ta den gobierno, famia di ex prome minister den gobierno, famia di minister ku ta aktual sinta den gobierno i ku ta kaba den un badabada ku tabata asta tin morto a kai na Santa Cruz. Aki ta Williams ta papia. Aki nos ta bin kla i raspa. Ora ku hustisia kumpra, Openbare Ministerie kumpra, huesnan kumpra riba Aruba, daña nos pais i ora e hulandesnan makamanan por kanda drenta, Jan Piet Kees Klaas ta drenta i bisa nan ta bin tuma over nos pais. Nan ta drenta den duana, hasi komo si fuera ku nan ta bin yuda nos. Nan ta drenta den RST i nan ta drenta tur kaminda. Awe nos tin ku bisa nan danki tòg, pasobra tiki tiki nos ta haña sa e bandidonan ku tabata manehá nos pais i ku ta hòrta nos pais. I ta p'esei mes nan no por rekonteo di elekshon pasobra nan hòrta e elekshon. Nan no por habi refineria pasobra nan no tin know-how. I p'esei nan tin ku manda diferente trahadónan humilde na Aruba kas. Nan tin ku kore manda nan kas pasobra tin kos pa tapa, tin diferente kos ta saliendo. Pero djaki for di Surnam nos ke manda saluda boso i nos ker bisa boso pabien, sigui asina. Boso tin un yu Surnam mundu ku boso tambe dance i ami wantaki na Sranantongo. Pabien, pabien, pabien bosonan Danki, i danki, tur kos danki. bon i sigui asina, sigui ki bon trabou. Danki ruman. Mesa, nos mes ta critica hopi. Pero nos ke aportá. Claro. Nos por yuda habri refineria y nos por yuda cambia Aruba awe. Y cu banconan mericano y europeo legal riba mesa y nos lo parti e bolo pa pueblo enter. Esey ta e diferencia. No cu Macamba nan ta bin dicidi. Macamba, ban haña bo placa, tuma bo placa bek y nos ta bay rond Aruba. Nos ta bay para riba pia, manera cu nan a bisa dia di Betico, dia di Himno y Bandera, mi sa kico nan ta celebra. Entreguismo! Saludo mi rumannan. Tur cos bon, danki Michael Williams for di Surinam. Cuál bisa trobe? Sa kila bisa? Sar, kila bisa? No, comprende. Ruman, Ba mi ku ku Lani, nasi so mi Lani sa. Dance no Ba siñaba mi ku papia. nasi so mi sa. Lani, Lani Dance no siñaba ta koe me sar. Ahora voy a llegar Indo na Norte, pues aquí pa pidi. Correcto, esei mi sa. Nancy Ramos, kla. Bacabana. Bacabana, Pero, koe kuminda Sauto. Surinam Sí, so sí. Pero by the way, nos no haya un flor of nada di gobierno? Sí, no. Ainda no. No? Duzi, duzi. Ah, no. Duzi, duzi ta guardando. Pero, pero Elisette, nos haya un flor y na un bolo masha, masha bonito. Mira, nos encontré Sí, nos ke wasi nos por haya e bolo, pero nan ke meta pisá. Nos La muestra e bola. torta, la torta. No, no vele que cae, sí. Marco waya nan, bubule waya. Marco, laga nos wak con bai ke Oscar. Paso, awe cosa bata hot ke Oscar no. Paso, ayer anochi, Marco, bon botei. Paso, ya nos ta, nos ta pick up, pick bo brain. Abo ta hombre di farándula. Abo ta hombre di farándula y manema Hombre bisa di mas trip. y manema bisa mas trempan, bo ta mas saxeno y Menos loco cu nos. Con abo a mira e locual que pasa ayer anochi entre Will Smith y ta keme Glenn, no ta Glenn, Will Chris Smith Rock. y Chris Rock. Chris Rock. Sí, sí. Kiko ta bo bo take? Nos no papia riba e topico aki. Ainda. Ke men e homber aki ta bin fresco fresco dor su ben opinion. Bon, ora cu mi a wak e video mi mester a bay online pa search Pa wak kiko ta e back story. Pa Si ta wak, berdad. No, pa wak dikon Will Smith a reakshoná di e forma ei. Anto eri mi por a komprondé ku e kasá tin un malesa i dor di e malesa e ta pelon. Anto eri el a kompar'é ku un figura ku ta ta hunga den e pelikula G.I. Jane ku tambe ta pelon. Dus e ta un semi insulto, pero locual cu dus mi a comprende dicon kisas e por ta gevoelig, pero locual cu mi a haña straño ta cu den prome instante Will a hari. Sí, ta. El a hari y despues e cara di su casa a trek, anto e rey por ta el a pensa e tin cu bay e tin cu bay defende su mes y el a subi stage y haci esey. Di otro banda mi no sa si e ta 100% Algo spontaan, pasobra ku si bo wak e sla, tòg e gai ta keda basta basta bonbon. Dus mi no sa kon duru di bèrdat. En un sla bon tirá a la a la Dakota. Sí, òf un sla a la estilo di di wrestling. I nan dos eigenlijk ta bon amigo. Mi mama tempu i su tempu tira un bon, mi mama tempu i su tempu tira un bon sla, bo no keda pará. I mi mama no ta boxeador. Ke men, ya, bo tin, bo tin, bo tin, bo tin, bo tin e banda ku ta bisa ku nan a hasié pa, pa, pa ratings i, i, i pa, pa Esei mi kere Oscars. puntra bo, sobra pa, mi pa, ta, bo sa, pa mi ta mira Oscars. rating a baha, 20 la Sí, baha na 21 la korekto. bole baha. Anto pa pone poko akshon. Ban pone, ban kita ku no ta esei, mi ta haña ku e, e por a hasié di un otro forma. E por a dirigí su mes kisas riba su social media òf personalmente. I a bisa Chris Rock ku e no ta aseptá esei i ku e no ta un bon ehèmpel, por ehèmpel. Pero tòg mi no ta kere ku violensia tabata e forma pa hasiel. Tambe di otro banda bo ta bo ta bo ta pensa si bèrdat bèrdat e ta ta planiá si òf nò, pasobra ku Will Smith a asta usa palabra malo despues ku el a sinta i normalmente esei no lo sali den den telebishon. Entonces esei tambe mas hende straño con el a logra pasa. So nan, nan tin e, nan tin e tecnologia pa, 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 pa bip um, den lo que ta live. Dus um, ja, mi ta haña straño, pero vamos decir que si tabata un real uh, uh, algo no planea y cu di verdad el a haci esei, mi ta kere no, no tabata e, e forma con pa solucione. No cu el a haci correcto, pero... Osea, mi ta discuti amente cu Elisette un rato. Anto el a bisa mi cu loke nan a mira di redaccion ta cu uno, esei a sucede. Dos, su tras, si, si Will Smith ta asina rabiá ku bo insultá mi señora. Despues di esei el a pone un video riba su social media ku el a tene un after party. Ta den un fiesta, ta bailando, man den laira, ke men ta tin un Despues di Oscar? Despues di Oscar, men el a selebrá ke el a gana. Ora nan bisa un, un, nan a insultá bo señora. Pero bo a subi tuma bo Oscar, bo mester a rapia bai bo cas. Pero el a subi tuma su Oscar, despues a haci un after party, ta celebra, ta baila, dus nan a bisa, ey, esey no ta bon. Y el a emiti un statement cu ta pidi sorry, ta apologize. Oh, esey ta bon. Y Chris Rock a laga sa despues cu no, mi no ta press charge. E no ta entrega keo. Ke men, mas y mas hende ta sinti cu e tabata un set Un up. stunt, un E ta un stunt. stunt pa pa haya mas audiencia, pa crece, etcetera. Pero Mi ta sinti na Aruba, mi sa kon boso ta mir'é, pero mi ta sinti ku e opinionnan tòg no ta, e ta, e ta basta E ta balansá. mixto, e ta mixto, si. Tin hopi hende ku ta haña lasi masha bon, paso bullying, bo por lastra mi señora asina aki, mi ta defendé honor di famia, tin joke ku tin límite, i un otro grupo ku ta bisa no, violensia nunka por ta un solushon pa un diskushon, ni, ni, no, di niun manera bo prat goed. Kon bo mete mir'é? No, bo tin rason. Ami ta kere ku, ya, den loke ta trata jokenan, hopi biaha e stand-up comediansnan ta hasi jokenan hopi mas pió. Si bo por kòrda tur e jokenan, e yo mama jokesnan, e e esei ta algo kustumá ku tur e stand-up comediansnan ta papia di di, ah, bo mama ta asina gordo ku kiko kiko. Dus e ta tin konan hopi mas pió. Cu locual cu Chris Rock a bisa y y tampoco bon ta lanta para y bay bay dal e comediante ora cu bo bay wak un show di comedy anto kisas e pik riba bo. Dus ami ta keda para cu e e ban bisa e joke no tabata di bon smak pero e forma con a reacciona no tabata esun adecuado. Ami ta cora tempo ya nan ta bisa bully ta cora con e nomber ta pero. Hopi aña pasá, promé ku e nòmber Bully bin na moda, anto bo bai un show di Vale Cruz, defunto, den Kas di Kultura, anto bo dar un fluit, bo fluit e ora e sali, e, e, no, e ta tin un nòmber speshal, e ta bisa, Nunka un ta falta un piip! Den un lugar así. Sí, semper. Ante tempo e ta hari bati man, mi ntende, no, la bully nos, paso nos ta un grupo den comunidad, e no ta traha asina. Pero en todo caso, By aki the na way, Aruba. papiando di Vale, mi ke duna un pabien. Ayer mi a bai wak e show di Tyson hunto ku Ah, sí, sí. Loloy. Tabata nice, pret, mi a hari. Sigur un pabien na nos gaina local tambe ku a presenta hunto ku Loloy i Chokoy. Kon e otro kai? Encho, Enzo, e tambe ta bin? No, Encho E no participa. E ta te na Aruba si mo. Edion Boy ta na Aruba. Edion? Edion Boy ta na Aruba. Loloy. Pero aki na Aruba tambe e asunto aki di Will Smith a haña hopi e e e e e a haña hopi Reaccion. reaccion. Nos ta bin kuné awor aki pasobra hende ka haya sla den pasado awe ta aproba e tipo di golpenan aki. Ta sa djis aki ta kon. Sí, pasobra ta depende Ki ora nan ta para ku gòlpi òf nò? Pasobra ora nan mes a kome sla na kas, Nan a bini ka keho, nan nan bai sera nan polis hòmber. bisa, No, nan a dal mi. Anto awor bo ta skibi riba Facebook, Masha bon pa bo tin ku dal hende. Bo tin ku disidí na kua banda bo ta para si. Òf bo ta kontra violensia òf bo ta pro violensia. Pero bo por ta pro de bes en kuando i kontra de bes en kuando. Pero aki rato bo ta bai a sa ta ken. Anto ora bo wak mi wowo. Bo ta sa mesora na kiko mi ta referí. Pero shon. Shonan, e Fast Delivery ta kla pa hiba bo karga entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru. Sí, sí, karga i tambe bo dokumentonan. No lubidá, esei ta Fast Delivery ku nan mesun avion di dos motor i pronto nan ta lanta buelo direkto pa Colombia. Pero ku karga, no, no ku hende. Ok, pa bo sa. Ah, bo ke bai ku bo karga si. No. Mientras tanto, Aruba, mi kier a bisa bo tambe ku CarQuest Part Store ta warda bo na Piedra Plat 93. I si abo no tin bo pies di auto na Aruba, bo no por haye, no ta problema, pasobra nos ta zorg pa bo haye e haye pies aki. Sin problema. Nos ta zòrg pa bo haya e piesanan aki. Nos ta manda òrder e pa bo mesora. Esei ta ku CarQuest ku ta manda òrder bo piesa pa bo. 585 0660 Yama nos pa mas informashon. I Taco Bell, awe ta djaluna, pasa Taco Bell saboreá bo taco i pidi nan e Doritos Locos Tacos ku tambe ta on awor aki kargá kargá ku karni. Sí, sí, esei ta Loritos Tocos. Kon? Doritos Locos Tacos. Asina ta Taco Bell ta warda bo na Santa Cruz, patras di Corte ariba Sasaki, drive thru y restaurant ta warda bo pa bo come dushi na Taco Bell awe. Pasa cerca nos. Beckwheel Lottery, caminda bo por cumpra bo catochi di dos, tres, cuater cifra. Caminda bo ta mira e logo, drenta cumpra bo numbernan pasobra Bo gana, bo ta cobra sigur. Esey ta cu Bequi Lottery y tambe Atco Concrete. Bo mester e cement, e bloki, e pavers, tur esaki nos por handle pa bo cu Atco Concrete. Nos ta bin trece bo bloki, bo paversnan etc. Ecotec, e bari pa cas, e bari pa bo negoshi, taki bo ta haye. Ta yama bo tin cu yama y nos ta bin pone barinan pa bo. All to Car, taira pa auto, taira pa truck, nos tine pa bo. Esey ta na All to Car, autonan electrico. Nos tin bicicleta, auto, bromber, tur cos electrico. Ayo na uso di gasolin. Pasa cerca nos, nos ta warda ariba bo. Nos ta bay continua cu mas informacion pasobra mi dushi ta rabia! Sí, e ta rabiá, shownan. E ta rabiá. Mi dushi ta rabiá pasobra e ke men ku Will Smith a hasi bon. Wèl, wèl. Ami ta kòrda tempu ta parlamentario ku nan a sera bo kasá. Pero si e premio p'e, pura. Bo sa dikon nan a sera bo kasá? Pasobra bo kasá dal bo. Awor, pa bo kasá ku ta un gai suave, trankil, sakseno por dal bo, Ta pasobra ègt ègt bakansé. Ègt ègt bakansé dushi. Awor bo tin un admirador sekreto kinan, sekreto públiko, un gai ku ta Nos niun no sa. Ora ku mi wak bo, mi wowo ta yen yen di kurason pa bo sa. Ora mi wak bo ta manera bo I si e mester. hasi un wowo i kariño ku bo, ta pió. Despues di kas ta bo dushi. Ke men pa bo sa Ku ami hamas i nunka, ni ku bo zeur, grita, manera mi ta kòrda bo e tempu ayá, bo ta manera un bendedó i piská di área di rancho e tempu ayá, ni ku bo hasi grita mi, mi no lo lanta man pa dal bo. Pasobra mi ta bin hasi kuantu aña, mas ku 30 aña ku mi konosé mi kasá, nunka Mi a lanta man dal mi kasá. Ke men seka mi bo ta safe. Bo no ta bira un punching bag. Pero abo si ta prosla. Ke men e ora ei bo no mester a duna keho kontra bo kasá dia i ku bo a sera e pober hòmber tambe dos dia segun mi ta kuantu dia el a keda sera. E pober hòmber kasá di bo ku bo tabata bai grit'é den bar ora ke ta dal dos drinks ku e bròdernan. Hende bo bebe ni un limonada ma e ta rabia. Awor mi bo bai dal un drinks ku Mark ku Patrick. Pa celebra dia 5 aña, no no raima. Porta grita. Den cas e tempo na habri dos porta pa bo drenta, pero E ta rabia. Pero pa bo comprende cu si abo ta pro partimento di wanta e ora ei ta con ta haci. Bo sa ki bo ta mandando un mensahe pa mañan bo yu lanta man dal su casa. Paso abo ta ok. Abo ta un ehempel pa bo yu. Ke men si mañan bo yu lanta man dal bo casa, dal su casa. Anto ora ei ta na casa el a siñ'é. Pero mesora nos tin un premio Oscar. Ba gana un premio. Dor ke suma Premio ya. Oscar. Anto ora bo sa ki ta pasa? Nos a buska dos. Pa por si acaso bo perde e un, semper bo ta keda e otro como sper. Pasobra loke mi ke bisa bo ta, señora, ami no sa e koki Shanul no por a nabe comen nabe e opinion ki of e conseho di PR aki Pero pa bo e ta skibi kor riba biba Facebook. riba Facebook. Shanul sa bon bon ku e koki ta bai tin un backlash. Pero bo ta gusta pa nan lastra bo. El a pone riba su Facebook un Will Smith pa para tur ku ta kere ku por falta respet sin mas. Si, tur ta, no, Speed ta bezig firmando. Anto, mi ta wak kinan, bo tin ku laga e juffrouw i sinta traha e control, si no niun di mi kono no ta sali. E Gerard Red Wijngaarden ta skibié, Mi no por kere ku un minister ta pro violencia. Esaki ta riba su mesun Facebook, no? Arjen Rasmijn, ex redactor di Amigu y awendia na Alemania, priva. El a bisa si di berdad bo ta kere ku tira man pa hende pa un freaking joke ta hustifica, E ora abo ta e problema. Esei Arie Rasmijn ta skibi. Delma Arends Geerman. Ah, ta kontra gobierno? Oh, sus. Nochi tin horkan, pero en todo caso. Delma skibi. No ta permiti mi comentario su post. Ah, nan a blog bo. Delma, ta bo sola blog, speed tambe. Ke be abo ku speed den me un gang, Delma. No ta permiti mi comentario su post, pero un ministro dje pais aki ta admira golpia otro. Esei Delmo ta puntra awe riba su Facebook. Elizeth Cruz, ah, boso konosé? El a skibi, Bo ta un minister, bo tabata víktima di violensia doméstiko. Bo mester por sa mihó ku e komentario preokupante aki. Instigashon tambe ta delito, pero ta manera ku nada di esei ta na bigor ku e hendenan aki. Mañan e ta bin bisa ku e no tabata sa. Ademas ku e mes a lanta tur dia ta falta e pueblo aki rèspèt. Kiko ta bo punto anto? Pa tur hende hala otro na kanopi? Admirabel conseho su excelencia ministro. Aplauso. Respeta bo posicion, haci esey por fabor. No ta tur cos riba Facebook ta algo pa bo comenta riba dje. Preocupa bo mes cu e crisis den bo pais prome. Noraima Andrade Vitolo, no si bo conoce, bo conoce señora masha riba Facebook. El a scribi, pa su mesun persona por ta, friendly reminder, sweetie. Ta kòrda el a manda kachó pa pa Mike Eman. El a pone un tal GA. Franken a pone riba su Facebook di Xiomara. Loke el a hasi no ta korekto. Ban wak si otro aña e ta wòrdu invitá pa e Academy. Minister ta kontest'é, Kòrda bon, abo manda un karta pa minister, nan no ta kontestá bo nunka mas. Departamentonan, trahadónan di gobièrnu ta mandando karta tras di reminder. Sindikato, nan no ta kontesta. Pero si bo pone un post riba Facebook, Minister Xiomara mes, ku ta e outor, Pasobra ta Shanul ta skibiendo p'e e mes kontestá GA. Franken mesora. GA. Franken tampoko no ta korekto pa abusá otro hende dor di hasi mofa di nan salud. Hende ta pèrdè fatsoen asina. No wèl bo Hopi druk e ta e despues pa tur e konan aki mañana ta lanta kansá e ta bai beach. Pa bini e konan aki. Mañana ta bai beach. Anto eri esun mihó ku mi gusta pasobra semper tin un record. Mi pone e Oscar memey kinan. E record nos a win ku dos. Un ta pa minister Duzi Duzi. E por bai ku dos Oscar tambe. No, e otro ta pa Ralph Maduro. No, Ralph tambe merece. No, Ralph ta mihó. Ralph skirbi, Por ta mi post lo pone algun hende rabia atrobe i te hasta bai lastra mi atrobe, pero mi mi por biba kuné. Keme e sa adelantá promé ke sali el a pèrdè pa default kaba e ta bai lastra. Na Aruba nos por ta hopi hipocrita. Aki na Aruba dia den dia afo prensa ta denigra hun. Bo meta prensa ruman. Bo meti un radio di famia Cano cu bo mak maneha. Bo paga nan ainda by the way. Aki na Aruba dia den dia afo prensa ta denigra, humiya, difama, lastra nos propio hendenan aki na Aruba y mi no ta wak niun hende lanta nan bos. Mi ta bay mas leu ainda. Tempo atras mi a sinta dos dia sera na warda di polis y paga but i dañonan ku mi a kousa despues ku mi a agredí un periodista ku sistematikamente pa añas a lastra mi famia i mi persona na momento ku el a bin chèrcha di nos dolor. By the way, lo mi bolbe hasié si ta nesesario. Nos ta wardao. Nos ta wardao. Algun a komprondé i algun a kaba ku mi i mi ta respetá nan pensamentu. Pero awe ku Will Smith a hasié, wow! Mi ta wak kon hipókrita algun hende por ta. Pero ya, ta Will Smith. Amigo, den serio, babay sera mas biaha. Esun ku dia babay purba tira mokete ku speed, ami ta haña na mester a sera speed. No abo. Pasobra ba bin ku un kamisa nechi drechá, ba subi, ba subi dog catcher ku un V-neck. Ke men ta slag so ba kome ruman. Pero ami ta kubo. Einan mi ta laga speed kai. Pasobra babay sera i ba haña sla. I bo mester a kumpra celular nobo, i bo mester a paga daño perhuicio. Pero un desei nos a critica bo, papi. Nos a critica bo pasobra bo a bati bo pareha. Bo a agredi bo pareha den cas, bo a coy su flat screen, bo a tir'é di piso tres, lag'é cay kibra abou. Anto esei bo ta bin hustifica awo, bisa cu violencia ta ok, cu hende na Aruba ta hipocrita, pasobra nan a condena bo cu bo bay cera pasobra bo a bati bo pareha. Come on brother. Come on. Mi ke men, hende nan mane bo ku ta bati nan muhe den kas no mag papia. I esaki ta uniko no. Esun di Linear Park tambe. Tambe a bati su pareha, mama di e yu. Ku bintikuater ora Pasobra e mester bai live. víktima mes a bin konta nos. Kiko Kevin van Ommeren a hasi kuné? Víktima a yama nos papia ku nos, no? Víktima a No ta, yama. no ta redo, no? E jefrouw mes mama di su yu, ke bon. Pero anto nan ta bay riba Facebook papia di Will Smith ku ta masha bon. Masha bon el a hasi. Ruman, bo a bay sera pa bati bo kasá o bo pareha. Pasobra bo no ta kasa ku niun, niun ta kasa ku bo. Pero anto abo ta bay papia koni, ami ta haña ku, anyway, kada ken ku nan ko, pero e koe Will Smith ki mas nos a bisa e ta trese opinionnan mixto den komunidat i e e e ta pa mustra ku no tur hende ta voor, pero no tur hende ta kontra tampoko. Pero mi pregunta ta si un minister por sali publikamente bisa, ah no, Will Smith a hasi masha bon. Wak si e Ralph kende ki wak, Ralph eksaktamente shete hende ta wak riba su radio, ke men bo no ta wòri ku Ralph. Awoki ku tin miles di hende ta mira nos, nan sa ken ta Ralph. Normal nan no sa ken ta. Pero Loke mi ke splika ta, tòg un minister ta sali aprobá e koni, anto despues ora e haña krítika ta bisa, no, nan ta bully mi pasobra mi ta hende malo, mi ta kiko. Ruman, abo a bisa públikamente na parlamento pa tur hende ku tin un kachó, ora Mike Eman bin bo kas, saka e kachó riba dje. Manda e kachó. Lag'é bai morde kela, awe bo ta keler, bo no ta switi. Anto, abo ke papia di bully, awor bo tin miedu pasobra awor bo ta minister. Huh, el a bisa Speed, huh, si den carnaval hende ataca mi ta pa bo via. Ruman, tur dia ata, ata Edmond, el salserin con mucho swing, tur a pon riba Facebook pa hende bin dal nos. Niun hende no por dal nos, ruman, pasobra hendenan stima nos. Ta net un par di hende no ta gusta nos ku ta hendenan di boso. Ku ta dilanti bosnan ta bisa bosnan ku nan gusta nos, pero nan mes ta yena nos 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 WhatsApp yená di informashon di gobièrnu, pasobra nan ta rabiá ku bosnan. Pero nos tin e highlightnan di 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 Duzi Duzi. Duzi Duzi! Ora ku despues ku e ta un hende ku tempu ku e ta parlamentario a sla. El a divorsiá awe pasobra e hòmber pone sla den su kurpa. Pasobra el a kansa e hòmber su kabes, e hòmber di bo wanta mas, su man a lanta promé ku el a pensa. Bo ta komprendé ki men ku bo Xiomara? Awor, ban skucha kiko e ta pensa wei. Pasobra bo mes sa, e ta kana pone disparate riba Facebook, anto despues ora e reakshon kon a bira kayente, e E ta bai yora den persconferencia, pero abo mes ta aktivá Bo ta hende kere kontra esaki ta bo. un tema pa bo atendé un djaluna mainta ku pueblo den problema? Bo no ta papia di prijs di awa, koriente, gasolin, Van Huffelen, medida, loonbela. Esei bo no ta papia. Bo no ta papia ku presupuesto awe no a kuminsá wòrdu tratá den parlamento pasobra Hulanda a fluit boso bèk. Esei bo no ta papia. Bo ta papia di un dominado di Oscar na Merka ku a dal un hende un wan. Mi primo, mi akto primo pone un koko ku mi a gusta mashá, Speed. Por tanto nos tin ku pone promé ku nos pasa e e e Duzi duzi. duzi duzi. Homber, la mi ke bai drechá tambe bai trobe. No, pasobra tur dia ta bai drecha kabei. E mester, tur dia, tur dia. Kada dia mas mi ta namorá di bo. Ey, un akto primo di mi, e yama Ayrton Trump, fotógrafo. Pero aparte ke ta fotógrafo, promé ke ta fotógrafo ta mi akto primo. Leo leo e ta zundra bintikuater ora mi ke men no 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 wòri muchu, pero awe mi ta di akuerdo kuné. El a skibi awe, Tende, Will Smith ni Chris Rock sa ken boso ta of ta worry kiko boso ta pensa di e drama di ayer anochi. Nan a keda miyonario y ata bo aki, berans berans. Paso tur hende ta comenta riba Will Smith cu Chris Y Rock. mas berans bo si mira, bira ora cu Xiomara su medida nan En bes boso worry cu Will Smith cu Chris Rock cu ta cu ta miyonario y a keda miyonario, Wòri kon e gobièrnu ki ta empobresiendo nos ku medida, medida, medida i medida. Pero e gobièrnu ta papia di medida. Gobièrnu su tópiko awe ta Will Smith. Laga nos skucha. Tina mi ta sinti bo ke kastiga mi pasobra ku komo minister di finansa m'a trese algu dilanti kaminda ku den mi pensamento ta E reflexion di kico ta pasando na nos pais. Pasobra esey mi ke scucha di bo tambe como representante di prensa, kico bo ta haya di e nivel cu nos ta bayendo di nos pais. E hecho cu mi ta minister, manera mi a bisa bo letterlijk en figuurlijk, mi lomba ta hancho, mi ta want'é. So a poco di tambe mi wowo a dal cera. Si, mi wowo a dal cera. Bo sa dicon? Pasobra mi tin un problema cu hero den mi sanger. Henter mundo haya sa awor akinan. Pero kiko el a hasi? Wordo lastrá. E echo ku si ku bo ta gordo, bo ta komprendé ku mi tin un problema ku esei, ku mi a hasi un operashon tambe bira un problema. Pero e dos kabayeronan ku ta kritiká mi tur dia, tur dos tambe a operá. No bini riba mi ku tende kinan makos Will Smith bin tira e kulpa riba mi ariba e kos akinan. Mi punto ta, ban para keto. Abo di bo banda di periodista, ami di mi banda di politico, como hende. Para ke ti wak nan unda nos ta hinká na e kos kinan. Ami no ta manda ningun hende bai bati ningun hende paso sino di hopi dia kaba nan lo tabata batí, pero bo ta mira ku esei no ta mi mi manera ta bisa, no ta mi intenshon. Pero no lubidá nunka, lokual bo hasi bo tin ku spera bèk. Kampion bo ta! Bo ta un kampion! Bo meresé mas dje konan aki! Dos, dos, Pasobra dos. den oposishon bo sa ki bo a hasi òf no ke. Wak si bo ta haya video pa mi. Kiko ta ta papia? Ora ku mester manda kachó ataká hende morde nan. Kill! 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 Mata bo ta manda hende mata. No dal! Mata! Anto awor ki bo kebra nan, Awe ta bisa mi ta gordo, awe ta bisa ku mi ta pega soño, awe ta bisa ku mi ta operá, awe ta bisa. Mucha dònde ròp bo. Ke men tur hende gordo ta pega soño? No, anos ta pega soño. Awor pasobra bo falta hero, señora, bo ke bin ku un èsküs. Niun hende un tenta Ki bo. mishi bo ta subi bai pone porkeria riba bo rednan sosial? Ta minister bo ta, shon! Niun hende un bisa bo ku bo ta gordo, pasobra anos mes ta Kòrda bon, Spita ta tres bia mas gordo ku loke ta awe. Sinko XL Spita Andrade ta bisti, tende? Anto, ki ora nan puntra mi? Ki ora mi ta bin tempo ya ta nan? Na, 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 na. Lien soms. No, no, war. Bon por a bai pisa Bueno, normal. na Amerika toke, mi sa kiko, tol kome? Bacon tol. Bacon tol mi sa ku paña. I Anto, ori mi pisa, kasá bo, ta bai i kumi. ori pisa, bo no pisa na kas. No, mi di ku bai na Aeropuerto. Aeropuerto bai pisa. Na aerocargo, si. Ta Skuchami, skuchami juffrouw. Tempo allá no, ora mi ta bai, so na Aruba mi ta bai paña. Mi ta bai Merka, anto mi a kuminsá dos XL. Nan ta bisa mi, bo tin bai baha peso. Mi ta bisa nan, No worry pasobra bacon tol den paña. E next aña mi ta bai, mi ta na tres XL. No worry pasobra mi ta sinti, mi ta sinta mi kasá ta kohe pañanan pa mi. Bo mes sa, mi tin ni gana di kana rònt pa buko. E lomba ta habri. E siguiente aña mi a bai, mi a haya kuater XL ta fit mi. Asina mi a keda bai. Te ku mi yega sinku XL anto mi di no awanta. I despues dje ta shimisa bo bisa. Sinku XL ta un tiki, mi ta un tiki. Despues cinco ta yega, ta shimí. Awor mi ta konta bo kon mal leu, si bo ke papia di gordo, un biaha mi a bai Madeira shon. Mi a bai biaha na Madeira no tin hende gordo. I mi ta bisa bo dikon. Solamente esun ku tin ku ta gordo nan mester kose paña pa nan. Mi a yega einan, mi maleta a perde shon. Mi maleta a perde. Si bo no ta kere mi, puntra Perin Kok, kasá di Alex. Puntra mucha muhé Viasmil aki ku ta jefrou skol. Ta amiga tambe di nos, a biaha huntu ku nos. Puntra mi kasá. Tur dia mi tin ku laba mi paña. Anochi mi ta drumi shorá ku klechi. Pasobra mi por haya paña. Mi a kana henter Madeira, mi por haya paña na ningun pakus pa mi bisti. Pasobra mi ta kuater òf sinku XL. I mi no tin bergwensa ku mi ta koro, pasobra mi ta felis. Bon, finalmente mi a operá pasobra e dòkter a operá mi na Colombia, mi a pèrdè peso sus. Awor mi ta kome tur kos i mi por bira gordo. Bon, mi ta gordo si, pero mi no dje gordi. Pero bo mester sa. Bo por komprondé ku. Ke nos no tin problema ku kende gordo. Nos ta wòrdu kone no. Niun hende ta pasobra nos ta gordo, karabono. Gordo bago, esei no ta e problema, Hasta señora. mucho mas dushi den binticuatro ora ta gordo. Tende, señora. Bo mester ta felis. Esei bo mester ta. Bo mester ta uno felis i wak pa tur loke bo bisti para bo nètjes. Kla. Bo mester ta nobenta, sesenta, nobenta. Anto bo sa no, bo sa kon Ke men no dushi. bin tira e kuenta i gordo pasobra anos un por tentao pa gordo pasobra nos ta mas gordo Nos ta ku bo. gordo. Bon, awor mi no sa mas, Bo sa pero. kiko ta keda bo dushi si ta e koi e flornan na bo shimisnan. Masha bunita mes. Ke, ablief? Sangra bou. No, sangra. Anos ta dokter, señora. Bo, bo, bo mester a spaar e, e splikashon. Bo wowo sera. Bo wowo sera, tur hende sa bo pega soño, E dabo ruman. rustig, No paso. bin, sleep apnea bo tin. No bin Un ku kosi. niun wega di, ay, mi hero ta bou, p'esei mi wowo sera, mi mei reunion parlamento. Dia ku mi a topa bo ta shop, mi a ripara ku bo no ta kome dje gezond si, pasobra I bo ta, garosha bo ta i ta karga. djesu nori mainta bo ta shop. Den ora di trabou. No, amo ta pe sector di algo, anochi. Ah, no, anochi Despues no ta pe trabou, djesnor. bo mes sa, ku su pusha den garoshi, nechi, anto, pero m'a tira un wowo den e garoshi, m'a wak ku dje gezond ei. Ice cream? No, hopi. Refresco kora? Hopi kos mas, ruman. Sí, e ta gusta, nan di ku mi, e ta gusta. Mi ta wardando. E ta gusta tropical, e refresco ku bo tin ku dal. I e tabata, e tabata kargá, mi ta warda, mi ta warda e app, so e word a blòk mi trobe, Mi ta warda den app bisa mi dushi. Ah, bo tin blog? Abo ku Dele ta hunto? Ami ta hunto kuné. Dushi bin kome. Mi ta ward'é bisa mi dushi ma ma shop na Leon Songs bin kome na mi kas. Pero e no invitá mi kimen pa bo sa. Pero señora, ya ku bo ta rabiá ku nos, Bin yuda nos kòrta e bin bolo. yuda nos. Aki bou ta di vania. I aki riba ta di red velvet lo bisa. Ta mar A nos ta di fiesta. Mar Benson a a Hasi order. Hasi order. Anto To Willeke. Willeke Kok. A trahe bolo. A trahe bolo. Segun mi ta un potret nos por mustra Willeke ke bolo. E sa E ki ta. juffrouw, e juffrouw bunita aki ta esun ku a traha e bolo pa nos. Anto e juffrouw aki tambe mi ta wak e bon pasobra e ta den kuenta di sport ku keme koi e e e crossfit queen. Anto aki nada ta trese bolo pa nos kabi rementá bira gordo, pa ministro zundra nos yama nos gordo djis. Despues ta bin ku e premie di AZV riba E ta nos. bin ku e bin kobra nos AZV eigen bijdrage, paso a nos ta gordo bijdrage. Pero e bolo tin poko kaloria dushi, bon wòri. E ta e ta ku traha ku keme koi e Splenda, Splenda, ke men no wòri, no tin minister i pensando riba bo minister dushi dushi, Nos ta bin ku e flor nos ta bin ku e flor, anto aki tin flor. Le fleur, blanquei y correi. Riba e bolo. E fleur, e flor bo no mester come si minister pasobra manera bo ta bo ta come tuko. E flor bo por laga e bente afo, anto esaki tambe ta un decoracion e ta, no bay come. E red velvet y e vanilla bo por come. Esaki ta papel e ta. Ke men pa bo. Wa, no, wa, y warda un size pa mi pa e minister, pa ora e bin pasa aki na aki rato corta e bolo, pa nos dun'e un. Nos ta warda minister dusi dusi bin pa nos corta e bolo. Pasa bo kinan, minister, pasobra mi tin un shirt pa bo tambe. Si un shirt flanel pa bo. Y un patch tambe si bo ke. Y si bo tin mucho koe hasi dor ku bo ta gusta bai lamá, bai kampa ke kone, nos ta welen pa duna bo as un set di dominó pa bo bati piedra di kan di awa pa bo sa. Ke men yega serka nos tuma y Leo Mai, Will Smith y a banda hasi trabou pa Aruba. Goberná e pais! Na Aruba bon ta bishitá Un artesano ba bai Hulanda ba cana di artesano pa artesano. Bo ta comprende kico mi ke men? Atende e asuntonan di bo pais pa despues bo cabi biaha, ba bin cansa, ba dal bo two piece bikini y ba bai lama. Bo a comprende kico mi ke men? Ban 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 serio e conan si no. Manera yu Corsou ta bisa. Ban serio e conan aki. Pasobra e situacion ta hopi serio no. Cu presupuesto di pais Aruba cu mester a cuminsa na september aña pasa y pasa prome cu december, awor cu nos ta na fin di maart, nos den pito final di maart aki. No kere cu nunca sorpresa di gobierno cay, no? Ainda e no a yega. Ke men, y bo si busca un excusa awor pa busca un pleito cu Raiz. Misha, wak bo caya! Cu don nan pleito cu, pero nan pleito cu coalicion pa via Will Smith. Nan ta bay pleito cu coalicion pa via Will Smith. Laga gobierno cay pa bisa ya nos no por pasa e medidanan. Tende rumannan, ken cu sinta den gobierno, cualkier asignatura, cualkier colo. No tin choice. Rumannan, aki di awa pa laba ruman. Bo por bay Hulanda, bay papia cu nan, bay mira con bo por co, pero cu bo ta bay keda sin paga of keda sin tuma medida, segun mi esey ta e trein pasa bay laga nos rato caba. Y CFT manda informa Staten. Si boso bai hunga wega ku presupuesto, gobernador no ta firm'é. Te pena aki, gobernador ta firm'é. Ke men na nort nan ta bisa een gewaarschuwd man tel voor twee. Ke men no kere me ku boso ta bai hunga wega pasobra e situashon ta serio. I di mes un tin sekretario den parlamento pasobra nan a kore kuné. Paso nan ke men ke ta muchu akshon 21. Ora ke ta mep e ta bon pero ora ta akshon 21 nan a rabia kuné. Kore ku nena, na meu hendenan. Esaki ta, esaki ta ora ku bo ta kibra di paden. Mep ta kibrando fe paden. Nan ku nan ta bringando. Pero laga nan, laga nan bringa, laga e muchanan bringa, trankilo, trankilo. Pero shona na Aruba tin hopi kos pasando. Abo, Rubiano, habitante, ciudadano di e pais aki cu no mester Rubiano, bo por ta naci otro caminda pero bo ta un ciudadano di e pais aki, bo ta perdiendo tereno. Bo ta perdiendo tereno y aki rato mi ta bisa bo dicon bo ta perdiendo bo tereno. Pero prome cu mi bay na esey mi kier a bisa bo cu awe ta un bon dia, celebrando e diesinco añanan aki, nos director lo hiba mi un rato na Hard Grooves Jazz Cafe pa mi bay dar un betro. Si, si, Hard Grooves Jazz Cafe awe Ta warda bo pa bo pasa dal un betro awe djaluna y Mark Benz ta bay treat nos awe un rato pasobra dor cu patio dje sinku ta sera. E ta Awe bay ta su dia liber. Anto su dia liber anto e ta invita nos bay Hard Groove Jazz Cafe bay dal un betro. Anto tambe mi kier recorda bo cu e Primito Pest Control e raton matador flit paden flit pafo y caba cu tur insecto indesea. T-shirt ainda? E primito pest control, ablief? Te raton matadó, flit paden, flit pafó i kaba ku tur insekto indeseá. Yama nan awor 588 4000, 588 4000 i nan ta bin kaba ku tur e komeheinan, djaka, raton, tur kos, kakalaka, nos ta handle. Anto Crown ta den su lès lè pa bo selebrashon kaminda ku. Abo por haya loke bo ke na Crown ku diesocho luna bo por pag'é sin interes. Bin na kareda sin interes. E prijs ku tin sin interes diesocho luna pagá. Anto Footfit Birkenstock, sandalia, slof, Sapato konfortabel pa bo pia ta na Birkenstock Store bo ta haye. Bishita nos y backstage ta kla pa atende ku bo huña di man y huña di pia. Bo tin problema ku huñero? Ruman, bin nos ta fixa koe pa bo. Esei ta na backstage. Sinku ocho tres, 35 djesun. La Moderna, Pakus di Pueblo, Primera Santa Komunion ta den e temporada aki. Muchanan a bai katisashi, bai bai tuma les tuko. Awel, bai bisti nan tambe na La Moderna pa nan ta bon representá ariba un dia tan importante, un dia histórico den nan bida, Primera Santa Comunion. Anto na La Moderna bo ta haya tur e pañanan pa bo yu muhé i yu hòmber, sapato pa e muchanan tambe. Pasa ka nan, nan ta warda bo. Do It Center, tur material di konstrukshon ta na Do It Center bo ta hay'é. Material pa instalashon di koriente. Ta aki, ekspertonan ta bende bo tur esaki. Karpinternan por yega kumpra un palo, sabaneta i Super Do It Center na Shaba, drive thru. I Super Do It Center tin un supermerkado ku tin karni, fruta, berdura, komestibles den mihó preis na Aruba. Lucho Towing, Takelwagen, 593 41 25. Laboratorio Familiar ta korda bo ku Nan por check bo sanger pa colesterol, triglicerides, preveni mal haci testnan di sushi pa preveni malesnan di tripa, antigeno prostatico, pa hende homber ta importante. Tur esaki ta posibel cu e servicio di laboratorio familiar. Yama nos 583 14 15. Y corda tambe riba salt and pepper fo'i mainta bo desayuno cu bo bo mimosa sabroso. Si, esey ta na salt and pepper. Y tambe corda riba café de plaza cu bo sate cu batata. Y hadicurari cu mumba ta warda bo for di mainta cu un desayuno y asina bo ta reke te anochi. Un bon trip. Wel, bishita nan. Lunch, dinner completo. Aya na Mumba y tambe na Ha di Curari. Y ke pasa di mes? Ta koe papia mes. Sinta rustig y nan dal bo wijntje, dal bo scrims, ah, den un saus pike, koe ta tremendo. Bishita nan. Y post! Abo ta buscando algo na Aruba bo no por haye ningun caminda? No ta problema. Pasobra e-post ta yuda bo pa bo haya loke bo ke. Bo ta shop online cu e-post y Kaminda ku bo ta, nan ta bin tresé pa bo. Si bo ke mas informashon di e-post, un ta problema, pasobra bo por yama nos libremente na 592 60 80. 592 60 80 ta e number di telefon. Island Finance! Island Finance, bo ta buskando un suma di plaka fia un loan paga poko poko? Ewel e ora ei Island Finance ta ei, i no djawe. Mas ku 30 aña ta yudando Aruba su hendenan. Wind Creek, Crystal y Seaport Casino Wind Creek, Crystal y Seaport Casino ta warda abo pa bo hunga bo wiki jackpot, bo weganan di mesa. E casino ku lokalnan ta stima y lokalnan ta gusta bishita pasobra bo ta sinti bo na kas den casino. Y esnan ku ta buskando shirt pasa pasa kinan, pasa kinan pasobra un shirt pa persona Diesinku aña nos a selebrá. Miéntras ku Enfoke ta on, pasa buska bo shirt di 24 ora selebrando diesinku aña. Anto Aruba, skucha mi, kampion ta warda bo. Bo konkomber, bo konkomber i tambe bo yambo, bo no solamente bo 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 bòti pika siboyo tambe ta ei pa bo i tambe mi kier a bisa bo ku bo piská bai buska bo piská pasobra bo ta bai keda sin piská kere mi bo ta bai keda sin piská bai apartá bo piská aya na kampion bo sako di mulato bo tuna steak filet di tuna tambe bo mochi di yellowfin tuna bai busk'é bo dorau mulato tuna steak. Mochi di yellowfin tuna, bai kampion busk'é. Fresco fresco ta. Bai busk'é pa bo prepará bo piská, pasobra ta piská fresco ta i pa bo ward'é trankil te Bierna Santu mes, pasobra ta piská fresco ta. Ta awe mardugá el a yega. Nos ta bai sigui pasobra Patrick tin hopi rabiamentu no. E hendenan por kampa mas kaminda ku Ey, semper si, nan e a koe kampa. kai, e koe kai den masha maltera. Awel Aruba bo sa dikon bo no por kampa mas? Pasobra nan ta nan ta dunando hendenan. kisas asta no lokal, negoshinan ariba beach, anto e ora ei abo komo lokal ku ke bai kampa no tin lugá pa bo. No tin lugá pa bo. Ta p'esei mes, awor ku mi ta mustra bo, ko bai? Yanchi, i ku poder di Dios! E mañan, ta yu hòmber Yanchi bin aki den. Dal e imágennan di e beach pa mi. Tur e beach, pasobra nos ta papia nos ta mustra nan imágennan aki di e beach. Aruba wak e beachnan aki. Bo sa e bo sa despues ku bo pasa Ritz Carlton bo ta haya e fisherman huts kaminda ku tempu mi ta mucha mi tata ta hiba mi na nan e ta bai wak e botonan di piskadónan di nort yega pa kumpra piská. Awèl awor aki lubidá shon. Wak kos aki. Wak e imágennan aki tur e áreanan aki ya kaba tin ta kamindanan ku nos lokalnan tabata bai kampa tambe. Anto awor aki a drenta informashon Ku esnan ku ta usa e koki lugá ki pa 20 aña kampa den e área aki a wòrdu notifiká ku nan no mag di kampa mas, ku nan no mag di usa e área aki pa kampa mas. Ke men ku otro palabra, esnan ku tabata kampa den e área di Fisherman Huts, Danki. Esnan ku tabata usa e imágennan ku nos a mustra bo, Ta caminda cu Aruba su hendenan cu a campa 20 aña no mag di campa mas. Wak, pero si tin negoshi di kitesurf, tin negoshi di windsurf, nan a duna un, duna e otro, duna otro, duna otro, y awor aki abo como local no mag di bin campa pasobra bo ta bay stroba negoshi di esnan. Y nan ta piensa di tradicion di 20, 30, 40 aña, no? Imagina bo. Ok, Juni, bay bo bo. Danki. Y, y, y no tin nan so, wak, mas caminda, bo ta bay con tur e lugarnan aki, nan a tuma, tuma nan den beslag aki nan nan. Gobiernonan, mi ta kere, gobiernonan a duna e hendenan aki permiso pa haci doño di e beach, pa nan haci negoshi, Anto e lokal ta pèrdè su lugá di kampa. Poko dia ei, nan a pèrdè su un banda di nan a duna hotèl permiso pa traha banda di strandpolitie. Ah, si? Bon, e hotèl, no? E hotèl, si. Strandpolitie, bo no mag, awoki hende no por landa mak pa di dia, nan sa, no, no, pero beach ta públiko. Ey, BS. Beach públiko ta ko'i loke ko'i ta pasobra una bes bo tin un hotèl dilanti, bo tin e beachnan dilanti hotèl, Bo ta haya security ta cana rond, bo no por strobe turista, bo no por pone bo co, pero nos, nos localnan, bo sa kico nos tin cu haci? Carga nos jug, carga cu cerbes, balashi, ya, sinta rustig einan, goza di bo beach, disfruta di bo beach, bay goza di bo beach einanan, trankil, nan no por kita bo, pasobra bo a bin goza di bo beach, por ta bo no por keda campa, pero den dia bo por bin rustig einan, pasa bo dia. Nan yama polis, mi sa nan wanta un rato polis. Amba mi pasa mi dia, mi ta gozando di mi beach. Pasobra ami ta haya ku poko poko, mi no sa si gobierno, mi ta kere ta bon pa manda e pregunta aki pa gobierno. I den un dje konferensianan ku nos no ta invitá, nos lo yega i nos lo puntra gobierno, Señor gobernante, esaki ta normal ku awoki nos lokalnan ya kaba awor aki a pone restrinshon ku nan no por kampa mas Den e área di Fisherman Hut no mag mas, wak kaminda e nan ki ta baha nan boto, baba nan bai traha, tur e área aki tabata usa pa kampa. Awor aki instrukshon a bin, mi ta kere, ami ta kere ku ta gobièrnu a bisa, pasobra polis a notifiká nan ku nan no mag di kampa einan. E ora ei ta un instrukshon djariba a bin. I mi ta haya si, si pa boso Esaki ta normal. Si pa boso ta normal ku poko poko nos yunan di tera aki un par di tempu nan no por landa mas mane ku nan tabata landa dilanti di unda tabata Concord Hotel, kaminda nan ta traha un hotel. Aki un par di dia bo no por landa di nan mas pasobra bo no ta sinti bo mas ku e trankilidat i pas ku mester eksistí. Awor a bira ku bo no por bai kampa mas banda di Fisherman Hut. Awal bisa e ora no ta duna kampamentu mas, no mag kampa mas. Bisa nan di bia, no mag di kampa mas pasobra bo no por stroba e kitesurfer, bo no por stroba e windsurfer, bo no por stroba e negoshi ku gobièrnu a duna permiso pa pone kos ariba e beach. Pasobra segun mi ta gobièrnunan a kuminsá repartí tur e konan aki, anto ken ta bira e víktima awor? Ora ku yega temporada di kampamentu bisa bo, bo mo kampi nan. Nos ta buska entrevista ku diferente hendenan ka kampi nan añas largu, anto wak kiko nan ta bisa nos, pasobra ta bon pa nos skucha nan reakshon tambe, kompadre. Sí, pero promé ke esei, bon tardi, bon tardi, bon tardi. Nos tin ku menshoná ku awe mainta tambe na na durante konferensia di prensa di gobièrnu e ta basta rabiá i e minister president a keda papia riba e asuntu aki di komo ta yama e koe e e situashon den fin di siman di Lisha ku el a suspendé Lisha i el a bisa den su komunikado ku ta Herman Hek a tresé a bin si ka djepe firmé. Anto awe nos a duna un chèns pa e duna su banda. Nos a duna nos banda, pero nos ke pasa su banda tambe, pasobra nos ta husto. Esaki ta e reakshon di Minister President ora nos a puntr'é riba e ultimo desaroyo. Kòrda bon, by the way, awor ku Dusi Dusi a rabia, no ta ku Marco, ta ku Sharina Henriquez el a rabia di Caribisch Netwerk. Sharina hasi pregunta, manera bo riba el a sali rabiá rabiá ke e hende a kere ku ta ku nos, no, ta ku nos koleganan. Paso, depende ki pregunta bo hasi nan ta gusta, si bo no hasi si bo hasi pregunta ku no ta na nan agrado, nan ta manera bin agresivo riba bo, pero manera bo ripará anos ta keda suave suave, smile ku nan, pasobra ta nos trabou nos ta hasi. Nos tin ku duna kuenta na e 150 mil siguidó i subiendo ku ta sigui nos tur dia, no na e politikonan. I nan tin ku duna kuenta na e 150 mil hendenan ku ta mira nos, ku ta vota pa nan. Of keda sin foto pa nan. Pero Minister President, konta nos, ta kiko pasa bo ku Lisha? Anterior e konklushon, manera bo ta splika e proseso ku PRH, Griffie, Minister President na su turno, bo por trae konklushon ku ta Minister President a firma e karta pa e suspenshon. Marco. Kon por bisa ku 24 ora ta gaña? Marco, ami a firma e karta. Mi a firma e karta. Loke boso a bisa ta ku griffier a pidi ami firma e karta. Niun kaminda den e artíkulo esei ta pará. Mi firma ta riba e karta, niun rato so manenga ku mi a firma e karta. Ami no ta kore pa mi responsabilidat. Ami no ta Mike Eman, tin otro hende pará aki dilanti. Un hende serio, un hende ku ta dediká pa bringa korupshon. Atrobe, Marco. Si ta hende ku mi konosé, si ta mi propio famia, si ta mi propio kolega di partido, integridat ta hasi lo korekto. Un no ta pasó tur hende ku mi konosé, mi tin ku bira kara i laga kosnan pasa. Esei ta ora bo ta karga responsabilidat. Esei ta su palabra. Awo, ami, oyente, bo sa, bo san ke bo sta rabia ku mi, pero ami, mi a laga mas kolega mir'é. El a skibi, Ami komo minister enkargá ku entre otro asuntunan di personal i ku i ku ta kiko esaki ta? Organisashon di Parlamento i ku e organisashon di Parlamento a wòrdu aserká pa grifir di Parlamento pa mi firma un karta di suspenshon di un empleado di Parlamento. Tambe ta kèns anto. Tambe no ta komprondé, tambe el a skibi ku mi ta komprondé papiamentu. Mi tin mas kurso i lès di papiamentu ku bo, señora. Abo no mester, abo mester mira ki bo ta skibi. Ba skibi ku ta grefi a aserka bo pa bo firma e kart di suspenshon, señora. I bo a gaña, mi no tin otro palabra pa bisa bo. Grefi nunka a aserka bo pasobra grefi di parlamento no ta na altura di e kaso di Elisha. Ta Edgar Vrolijk ku bo ta persiguiendo e señora pasobra su yu muhé a bai traha ku Miguel Mansur komo fractiemedewerker. Esei pasa kla. Bo tin ku sa di bisa pueblo esei. Bo ta rabia ku ken? Awor integridat ta ora, oke, awor laga nos wak Eddie Paris. E laga nos wak Eddie Paris. Nos a bisa bo ku Eddie Paris ta sospechoso di hustisia. Nos nos a bisa bo esei promé ku elekshon. Hopi promé ku elekshon. Pa bisa nos bo no sa. No, no ta berdad. Ta fake news. E tempo Eddie Paris a bisa ke ta bai e ta bai hiba nos abogado. Shirt a kaba no, no tin mas shirt. Tur shirt a kaba. Rumannan shen shirt a bai. Den un rato. Ke men. Un hende a hapa kada shirt. No bin mas, pasobra si bo bin hopi mi ta yama mi ta ranka ko kita ko duna bo dimsi. Ya speed kaba. Un dun bista. Un dun bista. I i minister dushi dushi ta bai rabia si wak mi ku tur e vetnan aki. Pero minister bou di e polo shirt ki ta vet tin ke men. Ami ta skondé, mi tin bèrgwensa tampoko. Kasá bai laga mi ainda, ke men. Ainda, ke men. Bo sa. Ke men. Ainda. Speed a bin ku pèchi, nan a bai ku su pèchi. Ama un pèchi, nan a bai kuné. No tin nada mas pa entregá. Nos a entregá tur kos, pasobra tur kos ta di nos usuario. Pero nos a konta bo di Eddie Paris, Speed. Nan a bisa fake news. Eddie Paris lo a bisa minister president ke ta bai hiba nos abogado. A nos tin tres abogado na e kompania aki, niun di nan a e karta. Meskos nos a haña un karta di Edmond Croes. Via e Cruz Wever Ruiz, nos a ret'é, bis'é bai korte pa nos. Nunka mas. Nada. Glenbert Cruz a bisa nos, nos ta narkotrafikante, nos a mand'é un karta. Pa rectifique eso, si nos ta bay kehe. Nada. Ke men, tur ta papia di binticuatro ora, pero nan ta haci. Pasobra nan no por! Nos ta bisa bo, Eddy Paris sospechoso. Nos a hasta reta Eddy Paris. Bin Aruba den campaña tin ontvangstcomité ta wara bo na wari, na, na, na aeropuerto. E no a bin. Minister President no tabata sincero. El a bisa cu Eddy Paris e a pidi e keda pa e por atende cu asunto di Rijksministerraad. Puro gañamento. Puro gañamento. Heeft niks te maken. Awo, nos a tope poco di, nos so, nos media so a publica cu Eddy Paris a pasa un djasabra di interrogacion cerca polis, cerca recherche. Cu su abogado. Check e porta. Recherche. Pasobra, recherche no ta bisa bo pasa un rato bin, pasobra bo ta testigo. Yama bo bin pasobra bo ta verdachte, bo ta sospechoso. I ba bin como verdachte. I ba bin ku bo abogado, pasobra si bo ta testigo, pakiko bo bai ku abogado? Bai bo so no. Ba bin ku bo abogado, pasobra bo ta tin, bo sa ku ta tin un chens ku nan lo hou bo an. Ku nan ta hou bo an. Anto ora bo bin ku bo abogado, bo leg bo verklaring, nan a traha bo proces verbal, ba bai. Bo kaso ta andando. E ta na OM. E ta na OM, pa OM disidí kiko nan ta bai hasi ku bo zak. Testigo bo tin hai. Bo komo ne? Pasobra di un denuncia asi contra bo dor di un banco. Un banco denuncia bo. Pasobra bo hunga sapo pa bo partido. Pa bo partido. Ora nos a bay puntra na Universidad di Aruba, Brian Koolman a haci pregunta na minister president. El a bisa, Ami no sa di ki bo ta papiando. Bo tin cu bisa mi kico pasobra ami no sa nada di Eddy Paris. Mi sa ke ta na Aruba pero e ta traha cu gobierno mas. Ke me yama raba bo man caba ma nesta ali Eddy Paris no ta mep mas. Pasobra mi ta cora Marco puntra el a entrega su retiro como politico di mep. No, esey mi no sa. E mi no sa, mi no sa. Nada. E no sa. Dus awe nos a puntr'é, despues di ta kere un luna, un par di siman ka pasa, nos a puntr'é kon a para ku Eddy Paris. Den e ultimo enkuentro ku nos tabatin na Universidad di Aruba, nos a papia riba e tema di señor Paris. Minister Presidente kere di bin bek serka nos riba e tema aki. Mi no sa si lo tin algun aktualisashon di e dia ei. Despues di e entrevista ku boso hasi ku mi, ku manera mi a bisa mi no tabata tin informashon, mi tabata huntu ku presidente di partido nos a hiba un kombersashon ku señor Paris. Manera mi a splikaba señor Paris tabata ta EU vertegenwoordiger pa gobièrnu di Aruba. Pa pais Aruba te cu momento cu Gabinete Wever-Croes dos a sinta. Despues e tawata tin un contrato cu a finalisa fin di december y despues di esey no tin ningun relacion di trabou cu gobierno. Bo pregunta tawata ta como lider di mep kico lo mi haci den un caso cu e ta sospechoso. Mi a haci e pregunta, nos a haci e pregunta ey na señor Paris, el a segura nos cu e no ta un sospechoso. E no ta un sospechoso, pero mi ke bisa bo si ku den nos partido pa nos e reglanan di integridat ta hopi importante. I pues un kandidato ku haya su mes bira sospechoso, e lo tin ku distansiá su mes di partido òf e lo wòrdu suspendí di partido. Pa asina nos evitá e bèrgwensanan ku nos a wei ta pasa ku, por ehèmpel, nos tin un parlamentario, Benny Zievinger di partido avp, ku awe ta parlamentario i a pone henter kara di henter Aruba na bèrgwensa. Pero esei ta informashon ku mi a haya di señor Paris. Eddy Paris a hon gaña bo. Ya bo bin gaña ful e pueblo. Ya bo bin gaña e pueblo. Ke me Eddy Paris a bisa bo ke no ta sospechoso. I nos ta bisa bo ke ta un sospechoso. Hiba nos korte. Bo mester a puntr'é e ora kiko el a bai hasi polis, kiko el a bai hasi na recherche. Pakiko el a bai? Recherche ta invita bo bin come bolo, of bo bin bebe refresco, ki bo bin hasi? Koffie, te? Asina recherche ta invita bo bin un djasabra bo ta bin ku abogado tambe. Nos ta ripiti, Eddy Paris ta un verdachte, sospechoso. I Eddy si bo no gusta, bai korte. Tal bai korte. Buska un bon abogado. E abogado, e abogado ku bai ku bo, e sa adelanta bo di pag'é, pasobra bo tin trabou. Pero nos a puntra, probecha ku nos a seka minister president, pasobra nos no ta wak e hopi, ku ora bon, nan ta rabia ku nos. Imagina bo, nos no invita na conferencia, nos ta bai si. A nos, nos colega bisa nos, ey, nan ke pa nos tey, nan ta manda nos invitacion. Nos coleganan mester bisa nos bin. Pero na, kon bo tin mi koyo na Venezuela? Arroceros? Ora bo ta bai fiesta sin invitacion? Annie, a nos esun ku ta yega fiesta sin invitacion, anto nos ta bai kas ku e Kargá ku snacks. Kargá ku snacks, ku paki bolo tambe den foil. Sin trese regalo tambe. I sin bin ku regalo i sin invitacion. Ke men, nos a bai sin invitacion i nos a saka tur e preguntanan. Awor, probechá ku nos t'ei, probechá ku ta papia di integridat, ku íntegro, tur hende mester ta íntegro, Lisio no ta íntegro, ta p'esei pasobra ta integridat el a suspendé, anto ken no ta íntegro, Eddy Paris sí ta íntegro, ta gana nos a gana riba dje. Anto e ora puntr'é si tantu integridat kiko a pasa di kon bo a persiguí Cathy Paskel di Dimas. Laga nos tende. Presidente, kende riba e tema di integridat e poko siman pasá, dos siman pasá tabata tin ful e dilema riba relashoná ku e suspenshon òf bueno ku nan a kita e poder di direktor di señora Cathy Ruiz Paskel. Esaki a keda un tiki kisas kisas ta duna impreshon ku e foku si e shef van dienst òf e hefe ku tin e mando di e dienst entrega un keho kontra minister ku kisas lo tin sierto reperkushonnan p'e i ku kisas ta un tiki di funesto pa hasi e esfuersonan di integridat ku minister presidente mes ke trese padilanti. Ki bo ta pensa di esaki? Pasobra e ora ei no ta e no ta manda un imagen i foku ta spanta e ora ei esnan ku ke sali afó i bisa sierto kosnan ta andando anto tòg na final e no ta asina. Mi ta mi ta kere ke ta un punto válido. Mi kier bisa si ku ora ku un empleado públiko òf un hefe di departamento entregá un keho fundá, e no mester tin ningun temor pasobra nada ta pasa kuné. P'esei nos tin institutonan tambe. Na momento ku un persona ta entregá kehonan ku no ta fundá òf ku ta duna un otro impreshon, anto e ora bo por haña bo den e tipo di diskushonnan aki. Sinembargo, Mi ta kier ku esaki ta un tema ku Minister Glenbert Croes mester atendé ku prensa pa loke ta trata e suspenshon aki. Ate esaki ta e Lo por duna bo un premio Oscar. Esaki di Macy Fry by the way. Un premio Oscar pa Olympic pipe jumping. Increibel. Bula pipa. Nada nada bo no sa. Nada bo no por para pe. Bai check ku Glenbert. Bai check ku Glenbert. Eh, bo tin un, el a bisa si tin un punto válido. Eh, Marco, un punto válido. bo dar un punto válido na no rabia ku bo. E bia aki, Bo punto ta válido. Bo punto ta válido. Ku nan a persiguí Cathy Paskel políticamente pasó el a entregá un Cuestioná keho, el a integridad. cuestioná integridad di e minister, un minister ku pa hopi aña tabata bou di investigashon pasobra e ta íntegro. E tin mas hende ku a cuestion'é. Ke men hermano. I skucha aki, skucha. OM tin e doshé. Mi ta ripití. OM. I as we speak e siman ki tin desaroyo. Ke men men minister kana masha suave, no hasi muchu desòrdu. Paso bo kaya ta hot. Pero mi ta kere bo tabata sa ta p'esei bo a kuminsá suspendé, move hende, kita IT'er ke koni paso bo sa ku e doshé ta kon e Ròkòchòn a siña nos un afgeronde onderzoek. Bo mes sa hulandes djaki ta mi ta kuchá ku spit. Afgeronde onderzoek Ròkòchòn a siña nos. Esei el a hasi di Benny si vinger. Ke men ban wak konta ku e afgeronde onderzoek ei ku ta bezig na Ministerio Públiko relashoná ku e vreemdelingenketen, otorgamentu di permiso di labor i di estadia na Aruba kon e ta bayendo. I tin ámtenar tambe tin keho kontra nan. Ta p'esei nan no ta kere pèn. Bo ta kòrda? Bo ta kòrda nan nombra hende asina di no danki laga e para pasobra e pèn ta kayente. Bo sa Mario Wever, e chèns ta grandi, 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 hopi mas grandi di loke bo ta kere ku bo ta bai bira un verdacht. I nan ta bai bente koki ariba bo. Mi ta spera, mi ta spera Mario Wever ku bo tin bo file pa dek bo lomba ku ta opdracht bai di minister. Paso as we speak mi amigo bo ta un pia den un pia afó. Pero a taha bo. No hasi kos pa kos. Nos a taha bo di hopi tempu pasa pa bo wak bo kaya bo no kier a skucha. Pero ya. Ke men ban wak. Mientras tanto ora a yega y nos tin un peticion hopi special, check pa mi e otro video di e caminda pa di Palm Beach. Esaki ta un peticion na DOW, Dienst Openbare Werken. Shownan, esaki ta un peticion di e miles di usuario di e caminda na Palm Beach. Ya, esaki ta e caminda Ku ta kondusí pa e kaminda ku ta sali despues direkshon di di Palm Beach Plaza. Pa kasualidat mi ta graba nan mi ruman muhé pasa. Un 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 petishon spesial na DOW. Nan ta pidi pa por fabor asfaltá e pida aki. Meskos ku boso a hasi ora e kaminda ku ta bai direkshon House of Chang, direkshon Molen, direkshon Rio, boso a kohe e kaminda einana, boso a tira asfalt pa hacié un caminda, un, un, un cruza, un, pa hende por corta caminda, awel nos ta haci un peticion special na bosonan, den momentonan aki, DOW. Nos amigunan di DOW ku ta enkargá ku asfalt. E lugánan aki, e krus e e krusá di Palm Beach promé ku e rètònda keda kla lo bai dura vários siman, lunanan ainda. Anto ora un petishon spesial nos ta hasi na bosnan pa asfaltá e kaminda aki. Awoki e ta santu. Anto nos ta pidi, e hendenan ta pidi pa por fabor, si nos amigunan taksista, nos amigunan di tur, nos amigunan e habitantenan, e hendenan ku ta traha e banda, un petishon e ta. E no ta un kos di otro mundu. Traha un kaminda di asfalt pa e vehíkulonan por kore riba un kaminda drechi i no un kaminda kon ku ta di santu pasobra ta habri. Bo sa habri kamindanan pa hende pasa, pa outo pasa. I ora nos ta pidi si bosnan por djis un rato basha un tira un asfalt enanan anochi mardugá i e ora ei e problema ki ta tras di lomba. E no ta bunita. Wak, e koki no ta agradabel, e santo, autonan labá, taxistanan ta kore ku nan taxi labá nèchi ku turista. E pida kaminda ki ta laga nan auto tur sushi, etsetera, etsetera. Un petishon. Esaki ta un petishon na bosnan, tira un kapa di asfalt ariba e shortcut aki ku bosnan a traha na altura di Palm Beach pa yega Palm Beach Plaza. Wak e kaminda aki. Please, ban hasié. Nos yega na final di otro noticiero di Enfoke pa e dia di awe. Nan manda punto speech si abo por sa kon tabata yama e agencia di funeraria ku tabata keda pa nort di Kowloon Restaurant. No, mi sa. Eh, eh, waram, waram di bisa. Eh, Si tin un oyente ku sa, laga nos sa kon la, yama. E ta, e ta un nomber spañó. Mi. Agencia funeraria pa nort di Kowloon Aha, Restaurant. Bani Yanchi Cadillac, prome ku kosi. Chika Angeligua. Eh, eh. E la la Por ta hende ta kòrda nos, no? Agencia funeraria E tu nòmber spañó ta? Banda di Kowloon Restaurant. Anto, hende un oyente a puntra nos, pasobra e ta buskando e nòmber e no por hañ'é. Ami no sa, mi tin un gayòn, mi ta por spit un gay basta bieu. Anto nos ta por puntra kualke hende ku por sa, laga sa pa nos kompartié ku nos. Yanchi! Koña mi! Eh, Yanchi Cadillac, ta con yam'é la, la, ta tin un nomber spañó. Pero bandi Kowloon, Yanchi ta bandi Kowloon, Yanchi ta pabou. No, no, pero den su cas, casi bandi su cas. Un funeraria? Bandi Wit Gele Kruis ban? No, e ta net dilanti di, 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 di Fundacion pa Nos Comunidad. E dilanti ta ta, un cas ta ta. Ta tin un auto morto para einan, ta tin un par di cahi morto den einan, einan ta tin un funeraria chikito einan. Mi ta kòrda ku ña meo. Koncho, hende por yuda mi pensa. Em, e, e, ta, mi ta kòrda e nòmber di ko. La Auxiliadora, mi sa. No, la Auxiliadora. Anko nan ta bisa Auxiliadora. Segun mi ta Auxiliadora, no. E tabata, em. Esun ku kòrda, boso por bent'é ora boso por den e, e, e. E funeraria. Pone den e e comment nan riba Facebook anto yori e siguidó aki lo por haña kontesta riba esei. Pues esei ta e pregunta ku a La puntra. auxiliadora? Ah, mi no sa. La auxiliadora? No, mi Bo ta ta diciendo mi no ta acorda? No, mi ta acorda, pero ta di nomber spañó si. Awel ban mira shornan. E entre mientras tanto e bolo aki ta manda kansa mi banda mi, mi ta bai kita e flor. Pa mi manda un cuchú den dje kinan paso ta un bolo di dos piso. Ta su ora pa come. Red velvet ariba y abou e ta vanilla. Ah? No, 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 no. No. Esta coño bo. Esta horror ta caba. Esta horror nos amigo Latam. Pero em eh esaki ta un den Emmastraat ta ta. Den Emmastraat net prome cu bo yega, prome cu bo yega Aldo Travel Bureau, bani bo bay caminda. Ki men Por ta Pepe di Berg mester por ta kòrda. Fun di hende Janchi Cadillac na ki mester por ta kòrda. Pero anyhow, ora ku nos haye nos ta bai. Funeraria Luli, no? No. No, no. E doño tabata Paula. Mi ta tin miedu di kani banda pasobra e e e na kaminda di spiritu den. Awak, awak si mi amigu. Ah, e awak. Anos La tabata. Consoladora mi no sa. Mi, mi, mi omo defunto ta hiba nos na Sep Wever den Kaya Grandi. Bo come ice cream di mespel. Nos a come ice cream di mespel na, na Sep. Anto ke men doda trahe patras. Anto ke men, e ora nos tabata mucha, nan tabata bisa nos ku si nos hasi mala mucha, E ta bai pidi Sep pa hiba nos patras den e vriezer ku e defuntonan. Wak, e tempu ya no tin kuen di bully kiko, ni no ta sinti na kina, no ta korigí muchanan. Ke men, e ta kohe ora bo kracht, di sa bo ta hiba bo, bo bai paden, la suegra. Ay ku Dios. Anto nan ta bisa bo, nan ta kohe bo na bo kracht, hiba bo den e vriezer, ke bo tur spantá, bo ta si bo mucha pa un siman largu. Despues ora nos bira mas grandi, e ora mi omo ta bisa mi ku e, e. E SEP ta traha e traha ku e mortonan pafó, patras, despues bin atendé ku ice cream pa bo. Ke men motibu sufisiente pa nos no bai mas tampoko. Ke men, je weet. En todo kaso, nos no haña nòmber, ruman. Asina e nòmber drenta nos ta bai kompartié ku nos oyentenan i siguidornan. E ta un nòmber, un, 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 nos ta buskando nòmber di un. La Esperanza. Por ta, mi sa, abo ta bieu, brother, mi ta kòrda kon. Ami ta di Aurora bai riba, mi sa. La Milagrosa, mi sa. Mi ta kòrda si ta tin un, un, ta tin un shèrs ta un, mi ta chèk. Ok, ok, ok. Ok. Mi ta. Un shèrs bieu para ei den kura i un shèrs blou segun mi ta ta ei. Aki mi ta Coromoto tampoko mi no sa. No, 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 mi ta kòrda. Na ota tur nòmber mi. Mi ta bai haye si, no. Mi ta kòrda bon bon, pasobra mi ta pasa wak aki. Pero Aruba, danki pa skucha nos, danki pa sigui nos, mañan nos ta ei kayente kayente un biaha Nos a mas. haci peticion hasta fi Corsou, Speed bo firma un di e t-shirt bo firma ta letter leito di segun mi ta era letter leito ta dam, no acorda? Era no? Expresando ritmo y ambiente era di Corsou tambe a manda pidi su t-shirt nan a mand'e p'e na Corsou ta sigui nos tur merdia danki letter y danki tur nos oyentenan na Corsou Ku tur dia ta sigui nos di serka. E dianan aki nos ta bin serka bosnan. Pasobra nos tin ku bai serka Pachi, pasobra Pachi a presenta un komedia na Kòrsou, anto. Nos tin ku bai mir'é. Nos tin ku bai mir'é. Probablemente otro wikènt, nos no sa ainda, pa boso sa. Nos lo yega si, i ora ku nos yega, prepará plasa pa nos. Mi ta gosá bo si, bo ta tir'é di djaluna kaba den aire. Pa mi kasá skucha. Pa bo kasá skucha p'e sa ku por ta bo ta bai Kòrsou. Bo ta sabí, muchacho. Pero ora mi di yuda bo ta saka bo fi Aruba, no? Ah, Laga bo ne, antes mi ku speed mo bai, mi bo yuda dushi. Mi tin ku bai wak komedia. Aruba, danki pa skucha nos. Nos ta stima bosonan. Un sunchi yen di energia pa bosonan tur. Na Aruba, na Kòrsou, na Boneiru, na Hulanda. Ya bo sa. I, i, i pa Tanta Edna, esaki ta pa bo. Un sunchi di bon biahe pa bo, Tanta Edna. Ku tur kos bai bon pa bo na Hulanda, manera semper. Ya bo sa. Ata Django, Django mester sa. Django, Django, eh, check. Django sa tur kos. E ta nos ensiklopedia di media. Ke me ora nos ke sa algo, nos ta bai puntr'é di bia. Nos ke manda un saludo tambe pa nos amigonan, nos amigo Joaquin Teodora, i nan na Boneiru, tambe ta pendiente di nos tur tur dia. Tambe nos ta manda un saludo pa un oyente aki te na Sint Maarten. Ta sigui nos con e me ateki unique person ah unique ya claro esei ta un nomber pero pabien di parti di bo fiel siguidor na Sint Maarten masha danki pa bo pa bosonan sintonia en todo caso esaki ta e reaccion nos ta yano den dos or mas diesocho minuut oyente nos ta consciente cu tur merdia bo tin un opcion unda pa sigui bo noticianan di cerca di curason. Di parti henter e ekipo aki di Headlines Group, nos ta yama bo danki di kurason ku bo ta sigui tur bo tur dia bo ta sigui notisianan aki na 24 ora via bo guia 88.9 FM òf riba e página di YouTube di 24 ora òf página di Facebook di 24 ora dot com. Nos tin diferente plataforma for di unda bo por sigui nos di serka òf bo ta skucha nos òf bo ta mira nos, e ta keda den bo man. Klaro bo mira nos i skucha nos pareu Claro ta bai ta miho, pero en todo caso nos ta lag'é pa cada persona. Danki pa boso sintonia y mañan merdia nos ta atrobe ke mesun dinamismo, ke mesun smaak yená di noticia fresco fresco pa nos por informá nos comunidad. Bo ta cla? Si? Hola, mi ta cla, Genaro, man. Awel, pasa un feliz atardi. Te mañan.